สวัสดีครับผมนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เลิฟนินไลฟ์นะนี้มาเจอกันนะครับกับการถ่ายทอดสดนะครับ Nintendo TREEHOUSE นะประจำเดือนสิงหา2022นะครับซึ่งก็จะมี2เกมด้วยกันก็คือ Splatoon 3นะครับกับ Harvestella นะครับรอบนี้นะพบกันกับผมลูกกี้แล้วก็คุณเต้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับก็อย่างที่บอกไปนะครับตามชื่องานเลยก็คือจะมีของ Splatoon 3นะครับกับ Harvestella ซึ่ง Splatoon 3เนี่ยเขาบอกแล้วนะครับว่าจะเน้นในส่วนของโหมดเนื้อเรื่องนะครับส่วน Harvestella เนี่ยก็จะโชว์เกมเพลย์รวมๆนะครับเขาบอก2 อันพี่สปาตูนเขาบอกว่ามีไอ้พวกไอเทคนิคของไอ้สปัตเฟสด้วยไอตัว Splatfest ตัวไอเนี่ยครับตัว World Premiere พวกฟีเจอร์นู่นนี่นั่นนะครับก็เดี๋ยวมารอดูนะครับงานจะเริ่มประมาณ5 ทุ่มครึ่งนะครับก็มาอีกประมาณ4 นาทีนะครับก็จะเริ่มกันแล้วนะครับผมทักทายนะครับคนที่เข้ามาชมอยู่ตอนนี้นะครับผมสวัสดีคุณโจจินดารัตน์นะครับคุณปิก้าคุณมูก้าลุงแบทนะครับคุณอธิวัฒน์คุณแพดาอายคุณสมยศคุณธนภูมิคุณน้องวรพงศ์นะครับคุณกรพลหรือเปล่านะครับคุณปิตินะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมอันนี้เป็นหน้าจอ OBS ในแบบที่ตอนแรกเซตลองเซตเล่นดูตอนGamescom นะครับแล้วนี้ก็ลองเอามาปรับใช้ดูนะครับไม่แน่ใจว่าเกมสวิตแทนไม่แน่ใจว่าจะเวิร์กแค่ไหนนะครับก็คอมเมนต์ติชมกันเข้ามาได้นะครับผมก็เป็นหน้าตาจะประมาณนี้นะครับการส่วนใหญ่เวลาถ่ายทอดสดหรือเล่นเกมเนี่ยคิดว่าจะทำให้มันเป็นหน้าจออย่างนี้นะครับผมก็รู้สึกว่าน่าจะปรับได้ลงตัวมากขึ้นนะครับสวัสดีคุณปิยบัตร AK ปิยบุตรด้วยนะครับงานเริ่ม5 ทุ่มครึ่งนะครับผมก็ตอนนี้5 ทุ่ม 27แล้วนะครับอีก3 นาทีนะครับสวัสดีคุณสิทธิเดชด้วยนะครับผมก็มีอันนี้เพิ่มเข้ามาก็คือจะมีช่องคอมเมนต์นะครับที่เพิ่มขึ้นไปในไลฟ์ด้วยนะครับผมก็คอมเมนต์ใครขึ้นมาก็จะมาจากทั้ง3ช่องทางก็คือFacebook Live นะครับของ YouTube แล้วก็ของ Discord Live House ของเราด้วยนะ3ช่องทางนะครับผมอันนี้ต้องขอบคุณจริงๆขอบคุณไม่ได้แล้วเพราะว่าเราจ่ายตังค์เขาไม่ได้ใช้ฟรีนะครับของ Restream นะครับก็ไปส่องมาจนเจอฟีเจอร์นี้มาใช้จนได้นะครับเพราะว่าเคยไปใช้ของไออะไรนะที่เขาใช้กันอะโปรแกรมไลฟ์อะไรนั่นนะเรารู้สึกว่ามันปรับแต่งยากเราไม่เก่งไงเราก็เลยไปหาอะไรที่มันแบบปรับแต่งได้เข้ากับเรามากกว่านะครับก็เลยเจออันนี้นะครับลองใช้ดูนะครับตอนแรกมีธีมเป็นแบบ8 บิตด้วยแต่ว่ามันไม่ซัพพอร์ตภาษาไทยนะครับเวลาใครชื่อภาษาไทยหรือว่าเมนภาษาไทยเงี้ยมันจะโชว์แปลกๆก็เลยกลับไปใช้แบบเบสิกก่อนสวัสดีคุณจิรวัฒน์นะครับสวัสดีคุณอมรด้วยนะครับผมอีก2 นาทีนะครับอันนี้เป็นไลฟ์สตรีมนะครับของปู่นะครับไม่ได้เป็นพรีเมียร์นะครับก็เลยเดี๋ยวจะมานับถอยหลังกันสดๆตอนนี้ยังไม่มีอะไรขึ้นมาโชว์นะครับผมไม่มีข้อมูลอะไรพูดนะครับก็มีเรื่องของตัว Splatfest World Premiere ที่ให้ได้ไปโหลดเข้าไปลองนะว่าก็คือไปแต่งตัวนะครับไปเลือกอาวุธที่มีมาให้นะครับแล้วก็ไปเลือกทีมนะครับของ Splatfest นะก็จะเป็นทีมสีจัดเซตรอกันได้สีน้ำเงินนะครับของน้องชิวอะไรนะชิวชื่ออะไรวะลืมเป็นค้อนนะครับแล้วก็ของลืมอีกแล้วไนฟ์คายอะไรวะตัวสีเหลืองอันนั้นจะเป็นกระดาษใช่กระดาษแล้วก็เป็นของลุงบิ๊กแมนนะครับจะเป็นสีแดงอันนี้ก็จะเป็นชื่อได้อยู่คนเดียวเลยจำได้อยู่คนเดียวจะเป็นกรรไกรนะครับอันนี้เหมือนมีข่าวอยู่ออกมาว่าตกลงน้องชื่อนะสีน้ำเงินไม่ได้เป็นนอนแบตเตอรี่นะครับเป็นผู้หญิงปกติเป็นผู้หญิงมีคนไปถามทีมงาน Nintendo มาเสียงมาแล้วครับของผมยังไม่มีฮะเสียงของเต้เป็นเสียงอะไรบ้านต้นไม้มาแล้วดิพี่ยังไม่มีเลยมีคลิปแล้วเหรอก็ขึ้นต้นไม้แล้วมาแล้ว
อินโทรมา ที่ขึ้นหน้าจอเต็มแล้วบอกทีวีมาแล้ว เต็มแล้วหน้าจอในงานแล้ว Hey everybody, welcome to a special edition of Nintendo TREEHOUSE Live for Splatoon 3. I'm Demetrius and I'm here joined by Taryn and our own TREEHOUSE Squid Research Labber. ใส่แว่นดำทำไมคนนั้นน่ะ Dutch. Dr. Dutch. ไม่อย่างนี้ตลอดปะ I will not say it. I'm sorry. He's like, hey. All right, so what do we have for you today? Well, we got some really cool stuff. We wanted to show you today was a little bit of what Splatoon 3 is about, including the actual single-player story. So we're gonna start off with a single-player deep dive, and then show you some new weapons, stages, and strategies. เข้าในเล่นเลยในโหมดคนเดียวเลยหมดเนื้อเรื่องเลย It's a team-based action game, well, multiplayer game with also single-player story mode, which you're seeing today. เขาใช้โมชั่นน่ะดูแล้วเวียนหัว จอมันจะสั่นๆนะ Ooh, I'm sorry. We were supposed to. ปิดโมชั่นได้ไหม In unison. Ooh. กดล็อกถ่ายรูปได้เลย Dutch ให้เข้าหมดกล้องเลย sorry, we're silly. We're having a good time. น่าจะเป็นโฟโต้โหมดเปล่า All right, so I am in control of Agent 3, and I have a weapon that can use ink. So for those who have never seen Splatoon before, for Splatoon 3 and other games in the series, you can actually swim in your own ink and refill and do many other great things with it. It's really really great. So we call it this right here, swim form, and this is kit. มันมีไอคอนไอนี้ด้วยไอคอน small fry ตัวแซลมอนนะ come in very very handy. We'll show you soon. One other thing to ต้อง note แต่งผมได้นะครับไอ้น้องแซลมอน you really don't need experience. ไม่รู้ว่ามันมีความสัมพันธ์ยังไงในภาคนี้ Hey, this is Splatoon 3. Do I have to worry about playing the other two games? ไอตัวมันก็มาด้วยนะมันมีตัวอยู่ตรงแถวเนี้ยแน่ This game has a great story though, and it'll have the same kind of feel between those who have played Splatoon 2 before, or even the มันดุกดิกว่ายตามมา which was the NSO expansion pack you can get right now. คุณนัทพงศ์บอกว่าเล่นเองยังไม่เมาเท่าดูคนอื่นเล่น One thing I want to point out เขาเปิดโมชั่นน่ะมันเลยแบบ this is fuzzy ooze. You actually want to be careful. Oh my god. อะไรอ่ะ You did that on purpose, I did it right? on purpose. อ๋อ Whoa. มันเขียนว่า full game require DLC ด้วย Something's going on here. Something's not เขียนตรงไหน So there's a big mystery going on with the fuzzy ooze, and we want to kind of see what's going on with Alternate. How is this อ๋อพอเข้ามาซิงเกิลเพลเยอร์แล้วมีเหมือนแบบเป็นหับให้ฟรีรูมด้วย With that in mind, there are some other additional things we'll kind of go over as we play through these stages. อ๋อก็คล้ายๆเดิมนะของเดิมก็เป็นอย่างนี้ถ้าจะไม่ผิด Secrets, this little guy here called Small Fry, and some other little ไม่จำไม่ได้แล้ว I'm actually going to pass this controller over to Taryn. To me. Thank you. And we're going ปิดโมชั่นได้ไหมครับ to a stage called คุณพิธีกรผู้หญิง swirling and whirling, and just allow us to get that set up one. ใช่ Here we go. And to be clear, you're playing as Agent 3, but this is not the Agent 3 you know. This is a new Agent 3, so don't worry. The other one is still around. บอกว่าเป็นเอเจนต์3คนหนึ่ง Spoilers. Spoilers. No, there's no spoilers. I'm just. No spoilers. แล้วพูดทำไมแล้วพูดทำไม So what you'll see right here is Taryn actually has 3 different choices. We're going to have her start with the hero gear to begin. เลือกอาวุธได้ไงแล้วก็จะมีรีวอร์ดที่แตกต่างกัน ยิงรีวอร์ดเยอะยิงปืนยิ่งใช้ยากอ่ะ And I want to show you Small Fry very badly. And you can see other information on the screen, like on the top right, it shows you how many tries you have. So I have just 3. That should be fine. I'm new to Splatoon, but I should be able to handle it. I've got Small Fry. You got this, Taryn. Speaking of which, too, like I said before, this is a great entry point. Story. ป่าน้องไอ้นี้ได้เลย Yeah. So if I didn't want to jump into multiplayer right away, I can do story mode first, and it's a great place to practice, or just play with Small Fry. I also like that. So I'm showing off here what you can do with it. You can throw it. Don't feel bad. It can handle itself. And then you can call it back with the this way, which is a function that you have in multiplayer as well, right, Dutch? Yeah. แบบ All right, so you got บอกว่าปลาแล้วเดี๋ยวเรียกมันกลับมาได้ And here you want to kind of, like it says, to navigate to the rotating area. Oh, look at that perfect throw. ปลาไปตกมอนได้อ่ะ You sound so surprised, and I'm a little offended. Not at all. Look at this trick. Look at this. Look. Wait. Exposed. Wait.
Wait. That was a trick that I learned just for you guys. I didn't even know that. รอให้ตกน้ That's the passive approach right there. The power just allow themselves to destroy themselves. So you saw that I threw small fry in the beginning. I'm gonna throw it again, but for a different purpose this time because this is an armored enemy and I'm scared of it and it can definitely splat me. ปาเพื่อเอาไปล่อศัตรูได้ And then I turn around and splat it from behind, also like a rat. I just let stuff fall off the edges, ำใช่เย get อะ splatted and distracted. That's how I play, I guess. One thing you'll note too is that Taryn is swimming in her own ink. If there's enemy ink, which is purple, it's not too good. อ้าวล่วง อะไรอ่ะ Pretend that didn't happen. อะไรเนี่ย Three tries. You're good. โอ้ย I'm playing โชว์จะไม่ให้รู้ว่าอย่าตกน้ำเดี๋ยวตาย turn that off or just change the sensitivity. ปิดเลยด่วน There's an advantage to using them, so by all means play however you prefer to play. Absolutely. Yeah, once I got the hang of motion controls, I can't go back. I love them. Can't go back. Agreed. Same for me. It took a little bit, but I really like them. So you see that small fry actually does damage as well, so you can use it to distract, and then like with the first enemy, you just throw it right in their face, and they will take care. Well, it will take care of business. That person Okay. right up there has got I got good strats. I got strats for you guys Are today. you gonna shoot from? I have learned that you can ส shoot ตรีมเขากระตุ from กว่ะ here ของเต้กระตุกไหม and take out some of these little. สตรีมเขากระตุกอะ That is awesome. Okay, well, I was hoping to get a sniper, but I got a little too greedy. สตรีมเขาเหมือนแบบ to deal with both snipers. So what I These picked up was a one-up. Trizuka. You get canned specials. You'll learn a little bit more about specials in the next segment. ได้คอร์ดผ่านอะไรเนี่ย But you get ทำไมกระ them ตุก that way in story mode, and usually they're like perfectly situated for whatever you have to do. So exactly that. Like if you're looking at octo snipers in the face and they're just แต่ ready คนนี้ to ไอ้นี่ไม่ splat ค่อย you. สายเท่าคนแรกนะ คนแรกสายมาก คนนี้มือนิ่งหน่อย And it's actually the same specials that you'd find in the multiplayer mode as well, so it's a good chance to คือ kind of get ดู familiar แล้ว with them. ไม่ปวดหัวเท่าคนเมื่อกี้ I heard the word practice and I nod and agree. Practicing is good. I could use more of it, but it's super fun. Like, even if you get splatted or fall off spontaneously for literally no apparent reason, it's still a good time. อะไรนะ And I love that about Splatoon. Winning It just high, keeps dang. this like tone of like chaos and fun and like doing it your own way. แต่ก็ยังแบบ ก็ แอบ ไม่รู้ว่าเปิดเวอร์ชันที่แบบ แต่แอบใส่ๆอยู่หน่อยนะ Even if I fall off the edge. แต่ไม่เท่าคนแรก แต่ไม่เท่าคนแรก I've also been known to fall off. เอ้าตายอีกแล้ว นิ่งนะ แต่ว่า I'm sorry. ตายไป เขาบอกเขาเพิ่งเคยเล่นไง ใช่เหรอ มือนิ่งขนาดนี้นะ One more time. เขาบอกเขาเพิ่งเคยเล่นสปาตูนไงเขาบอกว่าไอ้นิวทูสปาตูน One thing ตอนแรก that's เขาบอก good อยู่ too is that ไม่เชื่อหรอก the items up there respawn and Yes. what you're gonna be คุณศิวกรถาม แต่ไม่เคยเล่นสปาตูน ถามว่าเดโมกดโซนไหน ถ้ากดโหลดนะครับ กดโซนไหนก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายจะต้องไปเลือกในเกมอีกทีอยู่ดี แต่ถ้าเลือกเล่นน่ะ เลือกยุโรปครับผม ครั้งนี้ก็ยุโรปเพราะว่าเวลามันตรงกับเรามากที่สุด เวลามันโอเค มันเป็นบ่าย3 ถึงตี 3อะครับผม บ่าย3วันเสาร์ Mode. Like, and you do this in เพราะว่า multiplayer too. If you move ถ้าเกิด super เล่น fast, ญี่ปุ่นจะ people เป็น can see เช้า กลางวัน under the ink. เออ And if you Boom, move boom, slower, boom, they boom, can't see game you. So just like story Game mode, problem if you game get done that. good at ใช่ being sneaky, your แล้วก็ chances of success increase ของอเมริกานี่หนักเลย Big guy, I must say. 5 ทุ่มจนถึง11 โมงเช้า Okay, guys. เวลาเนอะ Guys. เวลานอน Guys. Yeah. แต่ว่าเวลาตัวเกมจริงมาก็ว่าจะ Oh, I've ไป got ญี่ปุ่นกัน I got ญี่ปุ่น another ready? อืม There you go. There we Yes. go. ต้องใช้อันตีเลยเหรอ่ะ Okay. Mission complete. And we're done with that mission. We did it. It only took 2 unnecessary First time falls. clear bonus, 3 minutes, 13 seconds. That looked great. Oh, that's right. And there's a timing mechanic. อยากจะให้คนนี้เล่นได้ไหมอ่ะ Curious. So there's a bunch of replayability Bien with hua. these missions. You can choose different weapons like we showed you earlier. So you can challenge yourself with maybe weapons that aren't so well suited. And then you can also time yourself. So I'm sure my time for that one was probably not amazing. So I could go back in and like play it over and over again and try to get a better time and just get better. It's Lots always of great replayability get for better. sure. Okay, my turn. all right, Demetrius. All You right, have to so now- fall at least twice. You're gonna make me I look hope bad. not. This stage is a little. We should also say that a lot of the lore actually plays out through เวลาในการเวียนหัวมาแล้วสินะ does. missions. Yes. Find maybe hidden objects here or there. They give you เครื่องสแตมป์ไหมอาวุธใหม่
the world that we're in and the events. Yeah, the Sunken Sea Scrolls, you can find them out while you're playing outside of the stages, and they provide a lot of Splatana Stamper cool in this whole series. เป็นเหมือนไอ้ตาปั๊มไอ้เนี่ย Alright, so ปั๊มเลขอะ I am doing เลขวันที่อะ stamp amount. I am going to be using ที่หมุนแล้วก็กด new กด weapon, ไปเรื่อยๆอะ Splatana Stamper with Curling Bomb. See it, The Demetrius. Splatana Stamper or Splatana class of weapons are brand โอ้ยคนนี้สายมาก swipe when I just use the attack button, and if you hold down the button, you can charge up as a charge slash. Now, the stamper itself, outside of having that really cool sound, it's more the heavier style of แต่พี่กิวส่งไปให้ในห้อง Splatana HQ อ่ะ class. So ให้ you แอ can ดมิ see น like the ส่งอะไร ink I'm flinging from like the Aw. blade is going to be a bit more. So really great. One thing to note is you kind of have like long range, right? And then you have the short range. If I'm up close and I hit someone with this, it's going to be pretty much a guaranteed splat. No, I've never noticed it, but did you see Small Fry was in อ๋อ there? เขาบอกเฉยๆว่าถ้าจะใช้ DLC อ่ะต้องใช้ตัวเกมแบบ full version With you. Oh, I missed that. Aww. ก็ DLC อันนั้นแหละที่เขาบอกมาแล้วแหละ It's a little sad. เขาบอกว่าไอ้ full version of game Also require note that when I'm DLC picking up our power ใช่ไง items in these คือถ้าจะใช้ DLC อ่ะต้องเป็นเกม full version ไง But you'll need them to progress. ไม่ เพ เขา ราะ บอ ว่าก เมื่ ว่า อกี้ เกม version อ่ะต้องการ DLC ด้วยไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เต้แปลสลับกันแล้ว See, this is a perfect example. This guy has a shield, which is going to be hard, but if I charge it up, Yes. nice. How satisfying was that on a scale of 1 to 10? great. require to use ใช่ 10 Bye. out of 10. Oh! Gotcha. That one was surprised. คนนี้เล่นสายมากเลยอ่ะ That one a fair chance to fight back, I don't think. I love how I can just use this. เพราะว่าเขาไม่ได้เราเล่นจริงๆก็ประมาณนั้นแหละ แต่เราเล่นเองไงมันไม่เหมือนดูไง In multiplayer because it's kind of a เวลาดูคนอื่นแบบ that longer เนี่ย range. พี่ถ้าพี่จะเล่นสายพี่ก็ one, ดูไว้ and then you ว่า have ลูกเพจรู้สึกยังไง kind of เฮ้ยพี่ไม่ได้ใช้ motion charge one that you can do from บู short จังอ่ะ range. ใช้พี่ไม่ได้ใช้ Yeah, I think people are gonna have a lot of fun. I mean, พี่ใช้มาหลอกเล่นได้ different styles and stuff, but this one for me, I really like the. You gonna play this with us? โอ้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  Oh, that's cool. Oh no, the squeegee! Oh, ไม่ฆ่ามันก่อนนะ I wanted it though. Look, it's so cute. กะโชยนี่ไงกะโชยท่าพุ่งอ่ะ อ๋อ Come on, come on. ท่าไม่ได้มั้งไอ้ตัวนี้ Alright, remember you have to fall off at least twice. No, I don't wanna. ภาค2อ่ะหมดเนื้อเรื่องสั้นไปหน่อย There it is. ไม่รู้ว่าภาคนี้จะยังไง It's a little tough because there's a แต่ออกโตพี่ได้เล่น guy ปะ on top, and I have to kind of เล่น know เล่น all these ออกโตมันเป็นเหมือนโหมดชาเลนจ์อ่ะเต้มันยาก There we go. เล่นแล้วหัวร้อน I มาก got the guy behind me too. อยู่ในน้ำไม่ร้อนหรอกพี่ I feel like you've already mastered this. น้ำตรงไหนอยู่ในน้ำก็ตายดิ Very afraid. That's ลงน้ำไม่ได้ This is น้ำที่ล really งน้ำไม่ได้ I gotta be careful of this guy. นี่น่าเล่นอยู่ในซาวาตาน่าเนี่ย There we go. อืม Okay. And now your favorite part. Oh, is this it? This is the part. แรกๆคนน่าจะใช้เทียบอ่ะ You're ถ้ามัน wondering โกง why อะ they're นะ teasing me. It's because this part my is gosh. quite the battle. Kind of let them come Oh my ใครก็มาโจมที่โอเลอร์อยู่ดี Yes. Well, อา there's วุธ like อื่น 3 of มี them. ไว้ใช้แค่ตอนรู้อย่างเดียวเท่านั้น ตายอ๋อ So ไม่ these ตาย are เว้ย octolings. They're a different type of enemy. Okay, that let's function jump on. like a little bit more like a player might, you could say. And so, of course, they're a little bit มันโด more นบังคับใช้ but not difficult for Demetrius. Oh. All right. I hope the camera was. I mean, I had such gamer face right there. I was You like, did. Well, you were supposed to get splatted at least. It's just gonna be me. Not gonna happen. No, I made it. Oh, 239. อะไรเนี่ย I'll take it. All right. I'll take it. I'll take it. That was pretty good. Whew. All right. You are not stressed. Don't even give You're me. up, You're too Dutch. good at that. All right. Yeah, let me pass this over to Dutch. We saved the hardest one for Dutch. He's in the lab coat. ทำไมไม่นั่งกันใกล้ๆหน่อยอ่ะ จะส่งจอยกันก็ ไง อ๋อ So the next one เดี๋ยว I have coming มี up โควิด เอ้ยไม่ใช่ มีคอนเสิร์ต มีแข่งกีฬาแล้วจะกลัวโควิดอะไรอีก We're ไม่ gonna have น่าจะ Dutch เอามาแบบ use กัน the คนละหาง charge ไง stream. อ๋อ It's gonna Yeah, let's be do it. fun. Yeah, he has other There's an options, account, which you'll yeah, see. got And good those are a map. little bit ไม่ใส่ไม่ easier. กั้นกระจกอะ No, ทั้งนี้ we don't let Dutch do the easy แต่ one. จอย ไม่ได้พี่ แต่ยื่นจอยเดียวกันอยู่ดีนะ Nervous to try this one out. This is a brand new weapon class. โอ้ in Splatoon. ใช้วุธยากเลย ธ And นู let's take a look at it here. This- So you can see it's Like kind of that, like a yeah, bow, no. basically. ก็เป็นแบบสไนป์สไนป์อ่ะ The way it works is if I tap the attack สำหรับ button, แก๊งสไน then you can โอ้โห see แต่ it มัน shoots ก็เร็วกว่าสไนอยู่ three นะ little projectiles like that. If I hold it down อัน and นี้มัน charge ดี it ก up, ว่าสไนที่มันถมที่ไวได้ปะ you Some can see TY that they quài. stick to whatever surface they hit, and you get kind of a secondary little explosion that. that'll do a little bit of damage.
And then if I charge it up even more, then you get kind of a tight grouping that goes a little bit farther. ตอนชาร์จก็ยิงกัน3 อันเหมือนกัน Still นะ get that second little ใช่ pop. 3 อันทุกดอกครับพี่ ถ้าเกิดชาร์จนานจะไปเป็นก้อนเดียวกัน เป็น3 อันที่อยู่ติดกัน There's a vertical shot too, is there not? Yeah, Sort of exactly. like your So Chart naan roller. yung ticket. or, yeah, it's kind of like a roller where คนนี้มือนิ่งมาก games before. So if I jump and shoot, เอ้ยอ๋อแต่โดดแล้วมันเป็นยิงแนวตั้ง shot. So if I เป็นแนวตั้ง charge that ธ up ร as รมดาเป็นแนว well, นอน อืม อารมณ์เหมือนโรลเลอร์อ่ะ you can see the Look, shots nail down. line up อืม vertically. This feels like a skilled player's weapon. Yeah, I'm I'm pretty thinking intimidated. it's kind of like it's got good range,คนเก่ง it's got good coverage, it's got good damage. I think it'll be really interesting to see what แต่ people เป็นนำทำไม do อ่ะ with this one as well. Yeah, really, this is it. เป็นตาแดงเปล่าหรือไง For sure. เปล่า Let's เขา see นี่ไง Dutch. No more, I'm no more putting this out delays. for ตาเขาสลับไปมาเดี๋ยวไม่รู้ One ว่า thing to note as Dutch goes Thai through, อะไร too, อย่างงี้ for people watching at home, you actually don't have to ใช่เหรอ finish all the stages to get through story mode, but there are a lot of fun เอ things เลียน to นะ do. พี่จะเอาอะไร Yeah, เอ this เลียน one's อ๋อ challenging, but เอเลียนต้อง จะไม่ ญี่ปุ่นดิ จะไม่เอเลียนได้ and you don't เป็นญี่ปุ่นดิ Yeah, this is a really fun, challenging one. All right, so I just broke those targets, and that activated theอะไร ride อ่ะ rail down here. And the thing about the ride rail is it's, like the title says, it's a one-way ticket. โอ้ So I'm going to be เริ่ม riding เริ่ม this เริ่ม thing, สายแล้ว no turning back. And if I don't อันนี้ break คือ all the พูด targets เฉย on ๆ a given ไม่ได้เล่นไง section, then I'm going to run out of track. No I'm going to fall pressure. in. อ๋อ เป็นสไลด์อะ At least 2 falls, remember. Well, he's got a lot of opportunity here, but we're Mark, giving I- Dutch อืม chances. What do They you get get? That's 3 5 up there. tries. Nah, So but we're literally giving 2 you falls. 3. You're wearing that coat for a reason, Dutch. I have faith in Dr. Dutch. One thing to note too, and I apologize if Dutch didn't point this out, but as you turn into swim form, you do actually recharge your ink. Just a note. This music's so good. It is good. Well, and the visuals are so nice. Like อ๋อ this อ๋อ มันมีปรับแล้วมันระเบิดทีหลัง chaotic that like you อ้าว don't get a chance to like. อ้าวได้โอ้ได้ว่ะอ้าวล่วงตายอยู่ดี โอ้โหเอ้าหูเริ่มใหม่เลย Sorry. Oh, It's as I was talking. I'm sorry. I you distracted had it you. too. That was an amazing shot. It was. คุยว่าขอโทษที่ชวนคุย But the visuals are so nice. Like if you get a chance to look up, it's ไม่เอาแล้วเหรอ an inverted I cityscape. would, but I'm busy I right know, now.ผ่านแล้วไง I'm so sorry, I'm not asking you to. Continue with your research. All right. All right, here's a good spot. Look up at that. Yeah, that looks. Oh, thank you. Oh my gosh. It's okay, Dutch. That explosion, we're all like, you can hear us getting quiet because there's nervous. Stress is real. All right, he's got this. All right, there I'm going to use that kind of secondary There you go. explosion. There we go. Get those. You have to be Make life careful really jumping easier. between the rails too. Yeah. Yes, we've learned that. ถ้าเมื่อกี้เรือมุดคือจบเลยนะ อืม Perfect. There we go. One thing you're seeing Dutch do right now is he's actually aiming for those power eggs because it's kind of a good hint or a tip of where you want to shoot with this weapon. Like right in the middle. Nexus got that มือ explosive. โคตรนิ่ง Things are Oh looking my good right gosh, now. Dutch. You got this. This got the next big upcoming power part, yeah, this upcoming part right here is pretty difficult. As you can see, there's a lot. So Dutch is going to want to try to slow it down and I'm just going take out as for a shot. many. Oh, he got it. He got it. He got โอ้ it. Oh my gosh, she's โห gonna do it. No Well pressure, done. no Dutch. pressure. Everything is fine. Okay.นึกว่าไม่ได้ Go through. There we go. Yeah, I've definitely hit those grates before. I like, landed a perfect shot and then just get bopped off because of a grate. It doesn't feel This good. one's a little tricky too because you can see it on different sides. You have to เอ้า jump pretty โอ้โห fast. ได้ว่ะ Well done, Gosh. Dutch. เจ็ด I'm gonna do it in 2 tries, ladies and gentlemen. เอาแล้วพลาดอันนึงเอาแล้วตาย Did you get it? I didn't get it. No. Okay, but that was 2 Alright. falls, so now This is you the can one. get it, Dutch. You got โอ้ this. เริ่มใหม่เลยอะ You have my พอแล้วครับเฮีย No, this is เฮียใช้อาวุธ this is honestly ใช้อาวุธ really อื่นก็ได้นะ I've seen Dutch do this. แสดงว่าตอนซ้อมทำได้สินะ So Yeah, he's got it. even if he doesn't do it this time, know that he can, and it's This is the one extremely that counts. impressive. This is the one. This is the one. It's fun No, though. he Now I can't. want to be like, all right, guys, it's my turn. Let me try. Dude, I เริ่ม know. ใหม่อ่ะอย่าง I โหด haven't been able to beat it yet. Did you a beat fun it with a time. tri ไม่อยากมีสภาพตอนเล่นเองอะ It You took, did it? Took some times though, but it was fun though trying it out. All right, you got it. Cool. Okay, so now we got these again. All right. I think it's
those two right there make me the most nervous. I mess up มือ on ไม่นิ่ง those พอเล่น too. ยากนะธนูน Yeah, because you kind of have to lead your shot, right? You ด่าน have เนี้ยกับธนูน to kind of think in advance. All right, I'm going to shoot, and then they'll explode. เขาจะทำชาเลนจ์ไงได้พอยเยอะ I love these stages though for getting a feel. เฮ้ยเอาแล้วจบ จบ No. พอเหอะเฮียเลิกพยายาม Like very start. Can you jump up? There you go. Yeah. All right, we'll do one more. Let's try You're one more giving him a time. fourth? ตัวจะหมดแล้ว Oh my ตัวจะหมดแล้ว I'm a good friend like that. I got your back, Dutch. ไรอ่ะ How about if he fails this fourth one? Well, then we just have. ขอทองพูดนะที่ชมอ่ะ Yeah. Yeah. นี่แต่เขาถือว่าเก่งแบบพี่เขาพูดไปเล่นไปด้วยนะ Let's see. อ่า The You got tension this. is palpable. You got this. Hey, Yeah, you let- can... Oh, sorry. Go ahead. Oh, Dad. I was just gonna say I love these single player missions. น้องวรพงษ์ถามว่าภาพสวยกว่าภาค2ไหม See how they ผมว่าพอๆกันนะ for how you might use it in multiplayer. ผมว่าน่าจะสวยกว่าในเรื่องเท็กเจอ And ร์ this อะไรพวก isn't นี้ the only rail grinding mission. ต้องรอดูเครื่องปูอ่ะอันนั้นอาจจะสวยกว่า One of the more challenging ones, so don't worry. It's a difficult เครื่องโก one. ยเป็น but รุ่นธรรมดาอยู่ Also พี่ know that by the Aw. time you get to this, you'll have a Yeah. solid grasp. ไม่ขัดเลยแต่พี่ว่าคนละโปร I love อะไร those เงี้ย wings every time. It feels cut. like a reward getting to jump through them. ให้เต้ได้ปลดปล่อย Delicious. You get hungry. Okay, we got it. All right. See, looking good. Looking good. Looking good. Don't jinx Got it. it. I think I jinxed it last time. Not at all. อันนี้แหละของจริง I'm just gonna Okay. get these at the charge shot. อันนี้เขาไม่พลาดรอบที่แล้วอะ อืมมา พลาดอีกอัน เอาแล้วนี่ไงเต้เอ้ยได้ว่ะเอ้ยพลาดเม็ดนึง มันเหลือกล่องสุดท้ายมันไม่โดน It's at the Alright, well bottom. I think that's good enough. เฮ้ยตัดทิ้งเลย Let people try this one on their own at home. Thanks for trying that, though, Dutch. เอ้ย That was great. Thank you for taking เอา ไป แบบ ลอง ว่า เล่ เก็บ นเอง ก็บอกเก็บไว้เป็นคนไปลองเล่นเอง For, ให้มัน ตายไปสี่ตัว that we actually will be coming ถาม back เขาต้องใจกระโดดเอง with วัน some, นี้ you ไป know, ต่อได้ แต่ตาย what you can คนละที่หมดเลยนะ in the game itself. So stick around. อืม As always, though, thanks for watching. อ่ะจบของปาตูนแล้ว ทำไมสั้นจัง แล้วไหนอ่ะในส่วนของ ไม่ ไอ้เนี่ น่าย เป็น3ช่วงเลยประตูนอันนี้ในเรื่องไงต่ไป เขาบอก นี่แล้ว เขาบอกไหมอ่ะว่างานมีนานแค่ไหน ไม่บอกนะ แต่ว่า อืม ในบูเลตไอตอนที่ประกาศงานก็คือมี3บูเลตเนี่ย อ๋อ เป็นซิงเกิลเพลเยอร์แล้วก็ไอ้แฟตเฟส แปดเฟสโรพรีเมียร์ใครกดของอเมริกานะครับ ตอนนี้ ก็คือได้เหรียญคูณ2ใช่ไหมเนี่ย ใช่เหรียญคูณ2ครับ เหรียญคูณ2แต่เราใช้ตั๋ว ใช่ แต่อเมริกาไม่มีตั๋วนะ ถ้าเกิดใครเมนอเมริกาก็ลองดู จะซื้อญี่ปุ่นถูกกว่านะ ก็ใช่ The Pero mejor- Splatoon 3 Enter Enter the Splatlands Invitational Pero con may bin niya. 2022 tournament. This event will take place on September 5th Ani, at PAX kan-kan. West. อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรา Some of นะ the top finishers from this summer's Splatoon 2 Ink Up มันมีงานนะ Showdown งาน will PAX head to West Seattle and compete in North America's first ever Splatoon ใครอยาก 3 แข่งก็ไป Invitational. ซีแอตเทิลนะครับ Follow the official Nintendo versus Twitter account for updates. คุณเพสอนถามว่าแอดกดโซนอะไร เกมกดญี่ปุ่นครับ ตัวสปาร์เตก็กดญี่ปุ่นเหมือนกัน แต่แฟตเฟสแรกเนี่ยอยู่ยุโรปต้องบอกอย่างนี้ก่อน แต่อันเดโมอยู่ยุโรปพักแป๊บเดียว คุณใจว่าสามารถโซนไหนก็ใช้เซตเดียวกันหมดใช่ไหมครับ หรือว่าแยกโซนกันเลย Of Nintendo Treehouse Live เหมือนจะเซฟได้กันหมดนะ featuring เพราะว่ามันมีออปชั่นให้ Alright, ให้เปลี่ยนได้อะ here with Taryn and our very own Treehouse Squid Lab researcher, Dutch. You're Dutch. All right. So what we're gonna do now is we actually wanted to show off some of our multiplayer stuff. Now, before we start, I just wanted to do a little bit of housekeeping to just let everybody know that this is a special build that we're playing on. We're actually not going to get right into multiplayer, but we did want to show you some elements to focus on that because there's a lot of really great stuff. And again, just to let everybody know, this game's coming out on September 9th, so just a little thing to keep in mind. All right, now,
So Splatoon 3, let's see what we got first. I think we're gonna show off a Splashtags. So Dutch. Yeah, let's see. แต่ความจริงในตัวเดโมน่าจะมีห้องนี้ให้เล่น นั่นดิ class of weapons. อย่างน้อยไปลอง ห้องยังหาไม่เจอ ไม่มี It's like you're well-rounded. อย่างน้อยไปลองยิงลองปืนหน่อยก็ยังดี Weapon. You see, it's just got your classic rapid fire. ไอห้องเนี้ยไอห้องที่ยืนยิงคนเดียวเนี่ย You're pretty much going to be able to do it all with this weapon. And we should also mention that weapons come in sets in Splatoon. So you can kind of see in the upper right-hand corner, I have a sub-weapon as well. In this case, that's the burst bombs. It looks like this. And throw that against the wall there. So you can see it just kind of explodes on impact. Which is great. Probably my favorite sub. It's really useful. Is it? Yeah. I like the autos because they just find, I guess we'll see that soon. No spoilers, but they find your enemy so you don't have to. And the most exciting thing about this set for me is the crab tank. We can see that's my special weapon in that upper right-hand corner is kind of shimmering there. So that means it's ready to go. So let's take a look. เสร็จแล้วบอกว่าตั๋วกับพวกน้ำหวานของภาค2น่าจะตามมาด้วยที่เกียรเก็บใหม่ This looks so good. โอ้ถ้ามาด้วยก็สบายดีครับ It's so เอา dangerous. เก็บใหม่เลย ถ้ามาด้วยก็คนเคยเล่นแล้วก็ได้เปรียบมากอ่ะ Go ahead and clean up Let's see, here just the so I can get that again because the crab tank actually Clean has up. 2 different attacks. So that was the first one that's kind of like a rapid fire เขียนหมึก machine gun that really has very good range as well. And then there's another attack. กลายเป็นรถถังอ่ะ It's kind of like this big โคตรแปลกเลย That's an area of effect here. Great area effect. I really like using that one. แต่ไม่ค่อยแรงนะ One thing to ดู note ดู too, ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลย watching at home is แต่ก็ได้อยู่นะ actually ให้ in เกิดโดน the อะ new multiplayer lobby. This is the test range side of things. So if you're wondering, like, whoa, what is this? This is a brand new this. feature to Splatoon 3. It's really, really cool. It allows you to, well, test your weapons. ม้วนตัวได้ด้วยอ่ะ Yeah, it's actually fun, and it is a big change from Splatoon 2, where now โคตรโกง is like a เวลามัน physical สั้น space มากเลย where นะ you can be แต่เติมเร็วอยู่นะ match, or ดูเกรดดิ I think we saw in the direct that มั you'll นเป็น see kind of holographic ghosts. มันเร็วเพราะว่าพื้นมันโล่งด้วยเลยพี่ online. อ๋อไอเกรดอะครับปกติมันจะเป็นแค่แบบเป็นสีเรียบๆเลยอันนี้มันเป็นขีดๆแล้ว Around, kind of see this space คำนวณง่ายขึ้น Actually, we haven't showed off the Squid Surge and Roll, which is something we might want to do. มีตัวอะไรอยู่มุมนู้น And that is a fun new addition to Splatoon 3 as well. And to show that off, let's see. So the Squid Roll, typically, you know, if you're going in one direction, you get kind of you have to slow down and kind of stop your momentum to get going in the other direction. But with this new mechanic here, you can turn on the dime and go in the opposite direction. So imagine maybe somebody's throwing a bomb in front of you. You can change direction really quickly, and it actually gives you a few frames of protection while you're doing that move. All right, let's see this Wow. action. All right, yeah. So ชอบมุดไปโดนระเบิดทุกทีเลย here's another toy that we've got in the lobby over here, which is the copy machine. So I'm going to go ahead and wake it up here. It's kind of vaguely threatening. So the copy machine here does it copies what I'm doing. So if I หุ่นซ้อมยิง it throws bombs when I throw bombs. It tries to deflect blame on its teammates. If I try to deflect blame on my teammates, it does everything that I do. Dutch, when have you ever had to deflect blame? ไอ้พวกคิดไม่ดีตัวนี้เนี่ย I've had some tough matches. All right, so I'm going to try to show off this new Squid Roll move that gives you that couple frames of protection here. So if I'm rolling wrong, I see a bomb. There you Oh, go. well done. That is Normally that would be enough not to easy. splat me right there. Got it in one. But you kind of hear that like little like shimmery kind of sound that lets you know that you kind of got it out of that. Let me try one more. All right. So then why, since we, ooh, look at you show off now. I know. So maybe we should move on to the next topic here. Oh, yeah, actually, actually, didn't yeah, show off Squid Surge. Yeah, Squid Surge. So that's another new mechanic for Splatoon 3, and that's going to help you get up walls. So if I get onto this wall and I charge it up, it's going to shoot me up and give me a little boost up there so I can kind of get the drop on people. สะ So พาย that's จำอ่ะ useful if maybe you've got พุ่งบน เดี๋ยว กำแพ มัน ง จะ ได้ เดินตรงๆเลย come up here, do a little Squid แต่ Surge, แต่เสียเวลาชาร์จนิดนึง come down on it from above. แต่ถ้าเกิดขึ้นไปแล้วแฟงได้ก็ดีกว่า ของเดินขึ้นไปคือโดนยิงก่อนเลย โดนแน่ It's and that's the worst when you're like set up the move perfectly,
and then you get to the up to the top there, and you're like, oh, missed it. That's just gonna be Fun so much things more to work on. deadly. Anyway, okay, well, let's check out a different weapon, yeah? Yeah, I was gonna say, let's let's hop check in. out the next one, which I believe is one of your favorites. It is, yeah. I have spent a lot of time with the carbon roller here. And actually, while we're here, I just want to show off one more kind of quality of life improvement here. You can sort the weapons by class, and you've got that up here, which is nice. So good. I love that they added that. Yeah. All right, so I'm going to go ahead and clean up here so we get some new territory here. So this is the carbon roller. This is a weapon in the roller class. And the way this class works is you've got an ink roller here. Andไม่ต้อง button, it does kind of ไม่ต้องสอนใช้อาวุธดิเอาเฉพาะฟีเจอร์ใหม่พอ but it's pretty powerful as well. เขาสอนสำหรับคนที่จะไปเล่นนี่ไงจะไปเฟสไง Then you can run around with it on the ground and Mow people over. That's great. and this particular one, with most roller weapons, that's going to be a one-hit splat if you've got it rolling around on the ground. But this one trades a little bit of power for greater mobility, which I love because for me, my play style is really like getting up in people's faces, smashing them, and Look at him go. Smashing people's faces. That's just game Speaking of style. mobility too, this one actually comes with the zip caster, which is That's really true. Yeah. And one more point on the roller class. So you also have this. If you jump and attack, then you do kind of a vertical fling that gives you a little bit more range. But it's a narrower spread of ink, so you gotta have to be a little more accurate with it. But yeah, so let's check out the zip caster here, which is a brand new special for Splatoon 3. And I'm really excited about this one as somebody who spends a lot of time with a roller, which is short range and, kind of get pinned down by people with longer range weapons a lot. So let's imagine maybe up on that tower there's somebody with a long range weapon kind of pinning me down back here. What the zip caster is going to do ตอน is going to ตอนอันติเต็มหัวมันเป็นไฟลุกด้วย cling to walls. And โอ้นี่คือ come up นี่ right อัน on ติ the เหรอ person right there. Oh, so good. And you do have to be careful when you use it though, because you might have seen there's a little marker, and when it ends, it sends you back to the place you started. So if you don't take care of business with it, and people see where you're going to land, they're going to come right there and be waiting for you. คืออะไรอ่ะอันติเนี้ย Yeah, you'll land and be like, oh, that's not what I was expecting. ไว้ป่วนนะส่วนใหญ่อ่ะ And the sub weapon for this one as well, which you can see here, มัน is ทีม another one เบส coming back มี from ป่วนน่าจะดี Splatoon เลย เพราะว่า 2 is the สุดท้ายมันกลับมาจุดเดิมจะคล้ายๆไอ้นี่ปะ You can kind of see a a little ring shoots out when it lands, and that's going to detect the nearest อิงเจ็ต enemy, ปะ walk over to it, and explode. ไม่แน่ใจ It's so awful. I mean, in the best possible way. If you're the one throwing it, it's just brilliant. All right, so let's show this off in our first stage we wanted to display. Wow, Yeah, let's take a look. So let's go ahead and cut away to that, and then we're going to go to our first stage that we want to show. And we've got the Splatoon 3 Splatfest world premiere coming up this weekend. So we wanted to take a look at some of the stages that will be in the rotation. And if you've never heard of Splatfest before, it's a mode where you play Turf War and Tricolor Turf War. But first, you actually get to vote on 3 different choices, depending if, in this case, you want to be rock, paper, or scissors. I think I'm going to go for scissors. No, wait, I'm paper. No, I'm scissors. We've had this discussion already. I got rock. That's all I know. I'm rock. It happens every time. I'm scissors. No, but I'm going to be scissors. What? We're gonna be on the same team. I guess that That's could be great. fun too. That can be fun. I'd rather not get นี่ spotted นี่ by มา you. ทดสอบ Spot ด่าน with you. So I That's guess that's actually a alright. really good point Một too. I'm glad you brought that up. Recon too. nè. It's just for those who don't know at home. You definitely want to vote for the same thing if you won't be on the same team. Yes. Just a little pro Good tip. point. All right, so here we are in Scorch Gorge. แต่พอไม่มีเพลงแล้วแปลกๆอ่ะ Yeah, so it's kind of, I'm really looking forward to this weekend because this is kind of eerie right here. It's like there's nobody here. This is deserted. I'm excited to see some people get in here and play around. So this is kind of keeping in the theme with Splatoon 3, which is chaos, right? So we've got this kind of gritty, rusted out, worn down, rugged terrain here. And a couple of jellyfish up there taking Casual photos, I guess. น้องกระพุน Just Yeah, on so the it's this- rocks. Kind of a canyon. That feels like a desert. Kind of, yeah. Either way. Either And then way. I'll go ahead and open up the turf map here so we Deserty can see canyon. the Hey. layout of the มัน stage. And so I'm ขยับได้ thinking that for this particular stage, it's all going to be about this middle สเตปเป็น tower 3D here. อ่ะ Because that controls the access to each side. เออ ก็ดีนะ That's the only way you're going to get into
the other team's base. So let's come up here. Yeah, I feel Which most is people are Dutch's gonna- favorite thing. Sorry. It's all about, I think, defending this middle and keeping it controlled. Right. So if you want to get into the other base, you're going to have to come up here and go along this catwalk, which leaves you kind of exposed from below. If you go into squid form, you see you drop right through it. Yes. So there we go. Yeah. And then once you're over here, then you can get back this way and cause trouble. But now that you have the zip caster, though. Yeah. So for, I think the zip caster is going to be great for maybe เขาน่าจะลองได้แค่เฉพาะที่เป็น that middle area. So you can see, แบบเล่นคนเดียวอ่ะ you know, imagine somebody's Well, controlling but- that. มัลติเพลเยอร์ยังไม่เปิดอ่ะThe center post there. So what are we going to do? Let's get the zip caster here and fly right over here. Come up this way. Boom. Bam. It attaches to surfaces that you wouldn't normally be able to ink, correct? Did we already Correct. mention that? That's a great It's point, so yeah. powerful. It's really, really great. It's all about kind of moving in a triangle. อยากเล่นโรลเลอร์ได้อย่างนี้มั้งจัง Momentum. อะไรนะ อยากเล่นโรลเลอร์ได้อย่างนี้มั้งจัง Triangle movement. อันนี้มันไม่มีคน Of the Momentum. good, There the we good go. range. ก็พริ้วได้ถ้ามีคนก็จะอีกอย่างหนึ่ง Every surface really lets you kind of zip around the stage and get behind enemy lines. Imagine being unpleasantly surprised by thinking you're safe in one area, Yeah, and then exactly. some Dutch comes winging in with his carbon roller and zip caster. And of course, there are many other specials that special weapons that you'll get using, depending on the weapons that you have. But Yeah. the Well, zip let's hop caster is back very and nice. take a look at a couple other sets here. So Yeah. let's look at Cut back to Scorch it. Gorge, which is going to be in the rotation. ไม่ต้องซ่อนเมนูด้วย And ไม่ให้ let's ดู hop อ่ะ back in. Okay. So time to show off do something a little AI. different. Yeah, so you're taking a look at a shooter class weapon, the Splashmatic. That was the first one we saw. And we saw the carbon roller in the roller class. Let's take another look at Splat charge. the Splat Charger. Demetrius's favorite, right? Just kidding. I really like this weapon. I think it's great fun. I'm just สไนด์ไง the best at So this is your classic long-range kind of sniper-style weapon. You can see the range on this one compared to the other ones. That charge up is so ไม่ sad. ไม่ใช้แน่นอนอ่ะอาวุธเนี่ย That sound that it makes. So this is what it sounds like normally if you're โคตรไม่ missing. ใช่เลย If you're missing. ทาง I feel targeted by that comment. It's cool though. แต่ไปเล่นกับคนอื่นน่ะเห็นเอเลี่ยนใช้เยอะนะแล้วผมโดนฆ่าตลอดเลย And when you get a good charger on your team, it's like a relief. แต่ว่าให้ใช้เนี่ยมันคือไม่สามารถ Crafty, skilled, patient, backline style player. People wants to can like hang out in the back and just take people down, help defend. What's the sub and special for this Yeah, so the sub for this one is the Splat Bomb, which kind of this pyramid-shaped one. You throw it out and เป็นลิมิตอะไรเอ้ยบ้าจัง for like ไม่รู้ a จักอะ second, ดิ it will explode. เดี๋ยว And then, let's go back to the copy menu. จักเปล่า And I can show off the special here. So this is another special that's brand new for Splatoon 3. This is so good. This is probably my Copy machine. personal favorite. Over the crab tank? The crab Really? tank is great, but this is so อะไรอ่ะ good. I think it's gonna catch a lot of people off guard with That's the amount of ink you can use if you use it correctly. เอ้ยทำไมมัน So ไม่ this ยิง is อ่ะ the ink vac, and what it's going to do is basically suck up any ink that's being fired at me, and then I can shoot it back, and it'll create a big explosion. So this is sucking up all the ink. อ๋อ that the ดูด machine สี is shooting. I'm going to launch it back that way. ดูดสีคนอื่นมาถล่ม You can see the range on that too. It's so good. Like the range, I shot that from like back here. It goes all the way ดูใช้ยากเหมือนกันนะ across the test range here. We should try that one more I time. was like, maybe we should show that without powering it up, just to kind of give people an idea of what it's like. มัน Yeah. ตั้งให้แบบหมึกเต็มเลยไม่ได้เหรอ And did we explain, just in case somebody knows, what Dutch is doing right now is he's actually inking the ground, so he's building ไม่ในโหมด a นี้ special meter that you see on the top right-hand screen. จะได้ลองไง So just for those who are new are wondering, why is he doing that? ไม่เขาจะให้เราลองไอ้นี่ได้ไงลองสกิลพวกเติมหมุดเร็วเจ็บหมุดตรงนี้ As long พี่ as I'm standing, as long as I'm standing in front, I'm sucking up all อ่า that ดูด ink. ให้เต็ม So I'm not getting damaged by it. It's kind of absorbing it.
But 120 if you keep getting hit after it's full, that will take you out. So you have to be careful in timing it. So Don't let the coffee machine splat you. I'm not sure. He was gonna do it. สุ่มเสี่ยงโดนตกมากเลยนะท่านี้ another thing that's back from Splatoon 2 is storage. แต่ถ้าไปอยู่กับปืนไอเนี่ย for a couple seconds ปืนโหดอะปืนประชิดอะก็น่ากลัวเหมือนกัน back out and releasing that entire charge shot. Oh yeah, I always forget about that. So yeah, you're charging it and then you swim and then you can release. Okay, yeah, that looks great. All right, so why don't we show off and go to the second stage we wanted to show, which is แมวปะที่อยู่ตรงมุมนะมองไม่ทัน cut away from ไม่ this ทันเหมือนกัน เร็วมากเปลี่ยน and we'll show that off. Wait, so Dutch, what team were you then? Since we're both Team Scissors. I'm Team Rock. Yeah, you are still Yeah, Team don't Rock. overthink it. All right, team paper it is. I feel like you two were Team fighting over paper, paper yeah. initially, and so now you've just completely changed sides, Demetrius. I mean, I'm a fan of big man. อันนี้เป็นเหตุผลแบบที่เอามา3คน It's not really a choice of scissors. It's big man. เหตุผลนี้แหละ and that's probably why I can't help it. คุณนิติธาดาบอกว่าหนีนัดมาไลฟ์นี่เอง Okay. ก็เห็นไม่สบายอยู่ก็เลยไม่ได้โทรไป And this is a different type of stage. We just saw kind of that rugged desert that Dutch was pointing out, but this is more of like a cityscape to it. Yeah, right off the bat. แต่จริงๆเปิด private match ไปยิงกันก็ได้นะเนี่ยทีมงานไม่พอ Was you just ไม่พอ spawning มี right แค่ there, 3 คน and that ตะ was กล้องเนี่ยเอามาเล่น Exactly, yeah. So you spawn actually from the air, and you can choose your landing คนตัดอะก็ไม่ต้องตัดก็เอามาเล่น That really makes it a little more dynamic. Maybe you're getting pinned down in your base, but you can actually choose where to land so that you can kind of, approach your opponents from a different angle. It's one of the 3 new techniques, with the other one being a squid surge and squid roll. And squid spawn. I'm ไซต์ seeing ก่อสร้าง a pattern with these names. Perhaps. I don't want to be too obvious about it, but Let's take a look at the turf map here. We see this is Eeltail Alley, and it really does look like an alley. It's kind of long and narrow. and like an eel. Like an eel. Oh. Why am I getting hungry? Sushi later? Yeah, it sounds good. So if I'm playing a charger on this map, I think it's going to be all about this catwalk up here. I think this is where I'm going to be living. And that's because I can get, the high ground, kind of control this area down here as the other team comes up the middle. Maybe if I want to get really aggressive, I might come all the way up to this front area and be looking down here, clear out the pigeons. Oh, Hey. Dutch, why? Every ยิงน้องพิราบทำไม Dutch. Poor pigeon. Pigeon never did anything to you. Yeah, this spot right here gives me access. I got a clear shot. ขึ้นได้เหรอตรงนั้นนะไม่น่า Where the other team might come out. อ๋อมาจากทางฝั่งนู้นได้ As well. And I feel like the ink vac will be really great because you'll be able to kind of push the line, นี่ฝั่งนี้ก็ต้องมีเหมือนกัน of your team using that special. Exactly, yeah. You drop down here. ดูดใครได้อะ ไม่มีให้ดูด Everybody's shooting at you. It takes a while to charge when there's no ink. I was gonna say, hopefully, Just a little the while. explosion's a bit smaller too. This is why I'm so excited for this weekend, though, because we've been messing around with this game a little bit, but I'm really excited to get in there with other people. ไม่ต้องดูดจนเต็มก็ปล่อยได้แต่เบา Try out all my moves. Just that look, play that look nicely with really them, sweet Dutch. when there's nobody against me. But If you see the name Dutch on the opposing team, be afraid. ถ้าศัตรูอยู่ข้างหน้าอย่างเดียวก็โอเคอะแต่ถ้าโดนประกบก็งานช้าง So you got a chance to see the Splat Charger and Eel. หรือถ้าเขาไม่ยิงอ่ะเขาปาระเบิดอ่ะก็ดอยอยู่ดีนะ Because we have one more thing to show, so we're gonna cut to that. Give us Only one the sec. best thing to show. I can't wait. I think this is going to be, it's just such a cool feature. And what we're talking about is we're going to actually show you in 1 second the lockers. And lockers are just something I think a lot of people want. โชว์แต่งล็อกเกอร์ Customization option of showing off, your own unique style, which the Splatoon series has always had. So just being able to, expand on that, I think it's wonderful. exactly. And this is, it's all connected to this physical space in the lobby here. So Dutch, this is quit the lobby. delaying. We want มัน lockers เป็นแบบห้องซ้อมเลย All right, so Although here's we my know what's locker, going to happen to I know. which I have Maybe it'll be prepared. good this time. ชื่อยังเป็นเพลเยอร์วันอยู่เลย So
So with these are your personal lockers, and what you can do is you can actually add your weapons and even some items that you get from Hotlantis. That's one of the new stores in this game. It's really cool. วางลกๆก็ได้ใช่ไหมเนี่ย There Dutch goes. Here it is again. Organized. We ตามใจ can't พี่ go without เอ it. อ อยากเป็นคนยังไง Remember วาง how งั้น perfect this was? ตามใบเลยถ้าจะวางเงี้ย Is in perfect harmony, which is also the name. Isn't it? It is. อืม Wow. Now you can put the cups upside down. Yeah, it's, oh, so like or- the dust gets in it and stuff. So I don't. เอาอีกเอาลกๆอีก Also, one thing to note is you have stickers. You can มี actually หลายโหมด change the ด้วย color of your locker. There's a lot of stuff to add, which is going to be really, really, really cool. One other ปืน thing ก็ใส่ได้หลายอัน to point out. Oh, look! What are you doing? Dutch. And you can see other people's lockers. So if you see one that looks something like this in your travels, Hate mail this way. it might be Dutch's. Oh man! All right, so there's one other thing too we want to quickly show is the Splashtags, which is another really cool feature that is also new to the game. All right, put that mess away. อ๋อไอตัวแบนเนอร์เรียกว่า Splashtags เหรอเนี่ย So on the left-hand side of the screen, as you'll see, it says Splatlandian Youth Player 1. This is actually the Splat tags where you normally would have your name and you can have different banners, badges, and titles. เอ้ยมีแฮชแท็กนั่นคืออะไร It อ่ะ wouldn't just be Player 1. We just use I that mean, here could for be reference. if you want. If you want to. That's you. 1959นั่นอะไรอ่ะ You are number one. นี่ไง Player น่าจะแท็ก one. You know, you're not wrong. มันมีฉายาอันบนนะแต่อันซ้ายล่างอะไรอ่ะ With the lockers and That's even a player the tag, splash no? tags, that there will be some season catalogs that come. So เผื่อแบบบางทีชื่อซ้ำกันอะไรเงี้ย to be able to put into your locker and you เอ้ยถ้าเป็นอย่างนี้มันก็เชื่อมต่อ some new weapons. So เซิร์ฟเวอร์กลางดิ stuff or additional weapons. เหมือนภาคนี้เซฟของมัลติเพลเยอร์อยู่เซิร์ฟเวอร์ข้างบนมั้ง All right, so with that, we took a look atใช่ the lockersแต่ single player and เก็บแต่เครื่อง I have one แต่ more ไม่ thing ผิด I นะ wanted to show. And I got it down here, so just give me a moment. อะไร Yep, 'cause โบ้เหรอ I want to drop it. อ๋อ And เต็ด that is the special edition Splatoon 3. คน อ ดู วด สวยจริงอะจอย อวดสวยจริงสวย Super จริง cool. It's actuallyซื้อยั out ง in stores August 26th. So ซื้อไหมอะ about now, you could go เครื่อง check พี่ it จะวาง out. ไงนี่ But we โปร were ปะล่ะ trying to show รุ่น that เนี้ย off. And let me actually เนี่ย take โปร this out right here โปรอะไร and show you That what the Splatoon. actual system looks like too outside of its dock. It's got this super cool design here. โคตรสวย Move a little back and forth so you can see that cool little design shimmering across. สวยมาก And then one more thing I have here. I'll pick this one up. This is the That ball. Splatoon 3 Pro Controller as well. Now this one comes out September 9th, so it's out on launch day, but we just wanted to show you how cool that looks with the two different colors and the cool design on it. จอยโปรขายพร้อมเกมแต่ว่า I'm gonna end up Let's buying try one, it. and Uh, I won't that regret popcorn. it at all. ให้ไปโอนถ่ายเสร็จไง Okay, so with that being said, that is it for Splatoon 3 today. One more time, just to remind everybody หมดแล้ว at home that Splatoon 3 Splatfest World Premiere is going to be out on the eShops now. But don't go anywhere. We got some Harvestella up next. หมดแล้วปาตูนต่อไปเป็น Harvestella นะครับวาพัดบอกว่าเหมือนรายการนี้ดีกว่าทางยืนญี่ปุ่นไม่ได้ แต่ต้องโชว์อะไรมากไม่ได้ มันไม่มีออนไลน์แหละครับมันก็เลยแบบนี้วรพัฒน์บอกอยากเห็นปู่ทำแพทเทิร์นพาร์ทของปู่เองใช่ไหมเกมปู่เองยังไม่เคยเห็นนะ ยังไม่มีพวกเกมที่แบบมีเก็บปัทเทิร์นพาร์ทไงโอ้ ส่วนประตู3ก็ไม่มีพูดถึงนะคงไม่น่ามีอะไรที่เหมือนชาวบ้านนะปู่ไม่ค่อยทำวรพัฒน์บอกว่านี่โดสวิตสโปตูนใช่ถูกต้อง The Splatoon 3 Enter the Splatlands Invitational 2022. คุณบางคนบอกว่ารอรุ่นโปรครับ This event นี่ไง will take สโป place ตูน on September 5th at PAX West. Some of the top finishers from this summer's Splatoon 2 Inkopolis Showdown will head to Seattle and compete in ต่อไปจะได้เห็น North America's first ever Splatoon 3 Harvestella แล้ว Invitational. ไหนดูดิเกม Follow the เกมราคา official Nintendo 59 versus Twitter account for updates. เพราะว่าอย่างลูนลูนก็ขายแค่39นะ รูน59ลูน5นะไม่ใช่นะลองดูดีๆดิเพราะว่าแผ่นก็ถูกนะ
หรือว่าแค่ฝั่งเรา Hi and welcome back to Nintendo Treehouse Live. My name is Kay and I'm here with Andrew and Amber and we're going to be taking a look at Harvestella. Andrew, what have we got for people today? เปลี่ยนคนเลย Look at Chapter 2 of เป็นคน Harvestella เปลี่ยนฉากเลย Nintendo Switch as a Nintendo Switch console exclusive on November 4th. And before we jump into Chapter 2, we're actually going to show a quick video highlighting some of the story elements from Chapter 1 to get us on our way. Let's take a look at that. So here we see our main character is waking up. We actually find out that they have amnesia. And I'm not sure where they are. 59ใช่ไหม So they're welcomed by one of the residents of the town who kind of explains the situation to them. And then we're introduced to a sea light for the first time. And all of a sudden, โมเดลตัวละครมันเหมือนไอ้นี่เลยอะ oh no, a giant เป็น crystal default อะ falling towards the earth. Oh no, The planet. it's pretty dangerous. Oh, and it crashed. Oh boy. But what do we do when there's a crashed crystal? We investigate it. Of course. And then while we're investigating it, we actually find someone to bring back to our home. อ๋อสกิปไปเลย This person and ตรงมันตัวแดงๆนี่ you know start talking about มัน where เป็น they could be ชุดเกราะ from, and then eventually they run off. เฮ้ยออกแบบตัวละครสวยอยู่ Which นะ leads us to the person who greeted us with our amnesia are actually showing us the importance อะไรนะ of harvesting and Carrot. farming and how that actually plays into the story, which ไม่ we'll หลอด talk อะ a หลอด little bit more as we're going through chapter แค 2. รอทซีด It And was they very show kind us of them to give you a farm so you could have some goals to work Oh. towards. You try to remember World who map. you are. right. Yeah. So then we're introduced to World the map จะเป็น canyon, ตัว which is just north of our เล็กๆหน่อย home, and we meet Dianthus. After speaking with Dianthus, we find out that we actually have kind of similar goals, and they join our party. So we'll be able to play alongside Dianthus in chapter 2. เขาพยายามข้ามในส่วนของพวกเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เรื่อง Great, that brings us up Me to party. speed. Yeah. So we're going to actually jump into some gameplay. อุ้ย Yeah, and I'm here. I just started in my house. I just woke up and I'm about to go farm some crops that I planted the previous day. So let's go check those out and see how they're doing. Your farm is so cute, Amber. Thank you so much. So I planted some of these dress ไม่ตัดมุมด้วยเต้ ready to harvest. So I'm gonna pick all of these. เป็นอะไรที่ซัฟเฟอร์มากในรูน Oh, Oh, yummy. there we go. And then I มั also น have ทำแล้ว some มันทำ carrot โอเค seeds. ก็ไม่ So มี I'm ปัญหา gonna หรอก plant มันทำให้ดู คือ ง่าย some ขึ้นเลย more seeds คือถ้าเรากดเอง here so ได้ I อะ can โอ be เค ready for the next day. นี่มันแบบมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา All of เวียน these หัว crops and or not harvest. Sorry, once I've planted all these, I'm gonna water them. นี่คือการรดน้ Oh my gosh, Can we take ำ a เช look at this, though? ด Look at how cute Shit. this like watering wand is. Oh, that you're using. it's so cute and very convenient. Very Of high fast, fantasy. Very fast คือรถ too. รถ Yeah, ทางไว้เลย very ถ้าเดิน เอ efficient. อ I'm loving it. I also love the name of the crops. They had carrots. I had เรารดน้ำทีละ4 แปลง and I have some stellar wheat seeds over here มัน as คือแปลง well. เดียวแต่ All พี่ these จะทำเป็นแบบ crops ผลโซ take สี เป็นแยกอะ at a different อืม time. I believe เป็ my นช่อง carrots will only ช่อง take มันแค่นั้น one ไง day, so I should be able to pick them มันนับ tomorrow เป็นช่องเดียวแหละคือ and แปลง put เดียวแห them ละแต่ว่ามัน in โชว์สี this อะไร chest here or นี่ my กล่อง shipping กล่อง box. ขาย And at the end of the day, I'll actually make money from the things that I put in this chest. มัน So มันปกติเลย great perks มัน for นัก farming. เรียน But It's also เหมือนตระกูล important นั้น to อะ note that obviously making money off of your Yeah. crops is important because it allows you to purchase things in the shops and the stores, but you can also use some of the vegetables that you harvest and the fruit เอ้ย to ทำเส้นแบบ Exactly, เป็น exactly. 12เลย So what I'm gonna do right now is I'm gonna go back up to the canyon up here and อันนี้คือล go งดัน explore a little bit more with Dianthus. Try to find my จะ friend, ได้เวอร์ but แมปมัน I can also go and เออ defeat monsters to get ไม่ได้ให้เราเดินเองอะ seeds. มันเป็นเหมือน This แบ is บ gonna help me more with เกือบจะเป็น my เลือก farming, ด่านแล้ว making อะ sure that I'm still ก็คือ making เดินเอง lots อะ of แต่ว่า money มันเป็นแบบ too, so I can live เป็น this เหมือนอีกมินิเป็น fantastic แบบ farming เหมือนโหมดมินิแมป lifestyle อะ that I need. Yeah. นั่นแหละ As Amber said, มันไม่ได้ให้เรา right แบบ now is ไม่ได้ to ปีโลมไง deep into the ไม่ได้ canyon เขา and ไม่ได้ find สร้าง our friend ไม่ได้สร้าง we're แมป looking ไป for เด็ with Dianthus. พวกการ ไม่ได้เป็น แมป As you'll see on the screen, time ไม่ได้ is เป็น very open important world for อะ this game, and so when you start in the morning, it's about 6 a.m. เพราะอย่างรูน 5 ออกได้เป็น Every แบบ day you ใหญ่ have ได้ main เป็น goals to go forward to, but it's a really good idea นี่ไง to start ไม่ใหญ่เนี่ยมันเป็นดันเจียนเนี่ย ดูดิ planting things so that at the end of the day you can go back and แย see กกันมา it ดิไอ้พวกแมป and เมือง then ไอ้แบบระหว่างทางตรงนี้ continue จะ to ได้ level up อืม and get money น่าจะมี as you progress through the game. Yeah, it's running into some baddies already. อันนั้น All right, took them down with อ๋อ some ตัวในตี้ Yeah, we did it. It's important to keep an Còn eye mấy kia? too on your health and stamina, which you can see in the bottom left side Oh, of the yeah. screen. The little yellow bar on the bottom is your stamina bar, and as you perform actions like มีอันนั้น farming รูอะไร or กระเพาะ even เหรอ tracking หิว or ความ even หิวเหรอ running, Yeah. that uses up some of your ที่เก็บ stamina. Now you have next สเตตัสตัวละคร you อะ have your little ศูน stomach ย์อะ meter. เออ
we mentioned earlier, cooking. You can make meals for yourself to restore health and stamina and to fill up the stomach meter. And as long as you have food in your stomach, your stamina will regenerate automatically. หิวแหละ ใช่บอกแล้วคือถ้ากินอาหารเนี่ยพวกเกรดพวกนี้มันจะค่อยๆรีเจนเนี่ยถ้ามี พี่รีบถามก็จะหลบ Hey guys, I found this really beautiful waterfall, and it's pretty refreshing. บอลพัดบอกว่าถ้ามีแผ่นขายก็จัด We've been adventuring. We farmed มี a lot นะ this มีแผ่น morning. นะ Let's take a little bit of a break. Live your best life. คุณปิก้าบอกรอเกมนี้เลย Oh, and my health and stamina have been replenished. That's great, but it did บอลพัด take บอก some time. เป็นกระปุกผักที่สเกลพลังเวอร์มากแต่ผมชอบ To make sure that we're taking a break every ดูน่าเล่นดีนะ All right, I'm gonna go up this hill area up here. Can we just appreciate how pretty this place is too? ใครจะเล่นก็วางแผนกันดีนะฮะ I also ออก found ชนโดเรมอนนะครับ broken ladder up here. Can you fix that? Let's go try to find something. Not from down here. Not from down there. I want to get up เฮ้ย there. เราลืมอะไรกันไปอย่างเต้ There was also another broken ladder. นี่คือเกมลงสวิตช์นะภาพแบบเนี้ย When I found Dianthus, and ก็ลง so สวิตช์ไงพี่ I'm hoping to find that one. เฮ้ย as well, ภาพ so ส we วย can นะ compare it. Maybe have some. แบบมันไม่ได้ใหญ่ไง This canyon. Oh, here we go. ภาพโอเคเลยอ่ะ Can we talk about Dianthus for a second? I love the hair. Her hair is so long. And the shoes. The shoes, though, yeah, she's just fabulous. Very fabulous. เฟรมน่าจะ So, 30 we found this broken ladder. Dianthus is actually going to help me repair this ladder. So when you are คุณดิชัยบอกว่าแบบรูน actually going แบบ to รูน4เหรอเนี่ย also take time outside of your day to ใช่ครับแบบ repair any of these แบบ things. รูน So 4ครับ making รูน sure 4รูน that 5ประมาณเนี้ย you have enough time to repair them, but also get back to your house. คุณสุภาพบอกว่าภาพบนสวิตช์กราฟิกดูดีมาก นั่นสิ พี่พูดเหมือนไม่เคยเล่นเซโน It's 3 early in the It's day. still early. We ไม่ก็ลืมไง still ว่า have เนี่ยเราดูเกม Keep ของ an ส eye วิ on ตช์ the อยู่ clock, though, because if you're out Yes. too late เฮ้ย and you ตอน run นี้ out of กราฟิก stamina, you'll ผม actually ว่า collapse. ยังไงก็ได้เลยพี่เพราะเซโน3ทำให้เราเห็นเราได้ Oh, here's another shiny. แต่เกมนี้ไม่ Open World อ่ะแต่ดี A mushroom. ไม่ต้องเดินไกล All right. ผมว่าโอเพนเวิร์มันไม่จำเป็นต้องทำตลอด It ไง smells pleasant, though. It smells pleasant. Okay, Yeah, okay, just brush fine. it off. Sure. Yeah. What could go wrong? Nothing. It's like Oh, hit. bitter stuff. Oh no. Oh no. อ้าว You don't Oh trust me on gosh, the my ground. stamina. Emma. ก็ทั้งรู้ทั้งรู้นะกินเห็ด I เนี่ย have a sandwich from my friend Cress who can help me. อ๋อ I'm นี่ gonna นี่ eat the sandwich. It's gonna help เนี่ยเติมกระเพาะ20 replenish my health. Actually healed the Anthus, too. Oh yes. อ๋อ มันมีเกรด exactly. เต็ม So ด้วย it's กระเพาะเนี่ย so good. ค่อยๆลดลงเรื่อย Good sandwich. There. พี่ถ้าเกิดพี่ยัดเยอะเกินไปพี่ก็จะอ้วก See, the ผมไม่ใช่ Dianthus is doing more of those long range attacks. Yeah. Probably because of the high magic. heels, you know, but it's great. ๆ คุณนัทสิทธิ์บอกว่าแอบกลัวโทนเกมมันง่วงๆ เหมือน You can also see as Amber runs around. โอนินากิ I am เซซึนะเลยครับ Side of the road, not Yes. just an inedible mushroom. อันนี้มันเกมมันมี2เพจอะก็คือจัดการบริหารปลูกผักทำฟาร์ม แล้วก็มาลงดัน น่าจะ Yeah, I think she just found some seeds actually. น่าจะได้อยู่ อาจจะไม่ง่วงแต่พอช่วงทำฟาร์มอาจ There's จะเห so มือน many เดิม guys here. ทำฟาร์มมันก็แนวแบบ Some of your ชิว skills, ๆอ่ะ Amber. I did. I just used one where I was spinning around. But let's see if I can. Yeah. Nice. Ha Nice ha. Awesome. Oh, I Oh, got you got uni onion seeds. Some copper ore. Awesome. I'm getting lots of good stuff. You are making out like a มัน bandit. เก็บเมล็ดในดันเนาะ What's also helpful is the top right map has that orange arrow that also points you in the main objective, so it will help us find our friend that we're looking for. Exactly. There are a lot of interesting and important things. คุณบุก้าบอกจนโดราเอมอนอีกเล่นอะไรดี Find them, the gathering points, ยากครับ where you come back later and continue to find materials. เอาจริงก็น่าเล่นทั้งคู่อ่ะแต่ว่ามันคนละแนวไง Look at that hit. There โดราเอมอน we คือ go. ปลูก That's ผัก what อ I'm ย่างเดียว talking about. อันนี้คือ Okay. ปลูกผักลุยดันด้วย Thank you. Thank you. You're making this look easy. แต่โดราเอมอนมีภาษาไทยนะ Yeah, get him Dianthus. Nice. Yeah, I Oh, love good job. I love the Help me. scenery, and I know you talked about it earlier, but right now it's spring, and the seasons play a really important part of the story. So what we're seeing now, as we go into summer, fall, วัวทอดบอกว่า winter, แปลว่าทีมนี้ออ t ติไม e เกมดีจริง that will also change what we're seeing in the color Go. pattern as well. ก็โอเคนะ Hard stone. Just ไม่รู้ว่าใช้ engine ตัวไหน resources as possible. I don't know what I want to make sure. ไฮเอนจินผมไม่ใช่คนละค่าย Oh, something Mm. shiny. Shiny. Oh, no. Yes, shiny. Oh no, we've lost her. We can't eat this though, so it's good, right? ใช่นี่ Okay, I'm gonna reach into the bush and get this. What is this?
This is like the most obvious bait you've ever seen. Ooh! Come on. Oh no, monster! Oh, all right. I got him though. Okay. Got this, Amber. All right, let's see. อีเวนต์ There we go. Wow. เวลโกงปะเนี่ย No problem. Got him. เกมมันดูง่ายไปปะ Wanted ทุ to กว่า protect its shiny. There's my shiny. มอนเวล2แต่คนเวลเท่าไหร่ These guys, these baddies. All right. ดูแบบตีแรงมากอ่ะ It is. Treasure chest up there. เหมือนไปไกลมาแล้วอ่ะแล้วก็กลับมาตีแบบอันนี้ให้แบบ More lumber too. เอาหีบเผิบอะไรก็ยังไม่ได้เปิดนะ หรือว่ามันหีบมันกลับมาใหม่ ไม่นาน กลับมาใหม่มั้ง Oh, and here's this Oh, and there's the second bridge we're looking. ladder. Ladder. Yeah. Oh, อ๋อ okay. เรา This จิ is กเลย gonna มากพี่ consume 1 hour. มันตั้งค่าได้มันเป็นโหมดเดบักกันแหละมันไม่ได้โหมดเล่นจริงหรอก The important thing about these ladders is obviously, as you can see, these dungeon areas are quite large, and it does take more than one day to get through them. So Yeah. being able to build shortcuts with the ladders like this helps you progress farther in the dungeon without wasting as much time And I on the think- areas you've already explored. And I think I just saw on the map that we were getting kind of close to the next section of the canyon. So maybe since it's getting late, it might be a good idea to head back. Yeah, คุณ and โจ then บอกว่า there's โดราเอมอน a ออก fishing spot here 2 พฤศ earlier, จิกา so มีภาษาไทยอเวเซล่าออก 4 พฤศจิกาควรซื้ออันไหนดีเนี่ย I suppose we have time. We have time. เลือก but- ยาก And look at how กดสองเกม peaceful ครับ it แล้ว is. ไปเล่น You โป can เก sit มอน here and listen to the หุย music for a little bit too. มันออกก่อนโว้ย Reflect on the ก็ดอง adventures ไว้ we ไง made. แล้วโปเกมอนมาก็เป็นโปเกมอนก่อน I hope there are fish. เพื่ออะไรอ่ะ Our bounties. Yeah, I hope there are fish. คุณสติรัตน์บอกว่า พัฒนาครับ เสร็จกับรูน5ซื้อมาเล่นได้นิดเดียว Time consuming, but you do get some คุณ good ห้า stuff ทำมา from ไม่ it. ค่อยดี Again, things อื that ม you can ไม่ค่อยดีครับ อันนี้ก็รอดูรีวิวก่อนก็ได้ฮะ แต่อันเนี้ยไม่รู้ ต้องรอดู รอดูรีวิวก่อนดีกว่าเพราะไม่รู้ว่ามันจะ Exactly. เป็นยังไงเพราะว่า Oh, come on. เป็นปลูก fishy, ผัก fishy, แรก please. ๆของ I don't think they're biting today. I don't Amber. know. แควร์ด้วย You were being a little bit too noisy. and we're Maybe I scaring was them away. being a little too noisy. คุณเชนบอกออกเกมที่อยากเล่นทุกเดือนเลยจะถึงปีหน้า Seconds, and maybe head Mm. back. Maybe. We can't ปวดอยู่ครับ There it is. Awesome. Okay. Ooh. คุณหมูก้าบอกว่าถ้ามีระบบจีบตัดสินใจเล่นอันนี้เลย The art. The art in Uh. this game is so good. All the fish ไม่มีพูดถึงเลยอะ really cool, and the meals and the character art. จะมีจีบสาวไหมอ่ะ มันไม่มีเปิดตัวพวกตัวละครสาวๆเลยอะ เนี่ยพี่จีบผู้ชายข้างๆนี่ จะดีเหรอ เดี๋ยวพี่ก็ประกาศในห้อง HQ อีกที Further out in the canyon than I want to be, and I need to return home quick. เออ It's a great ไม่มี item พูดถึง to use to get back to your home really ตัวละค quickly. รให้จีบอ่ะ น่าจะไม่มี I'm มั้ gonna ง go back outside of my farm and just try to get a few more crops in here. Right, you did pick up some seeds, didn't you? Yeah, I did. I picked up a lot คุณ of เชนบอกว่า seeds. ดูง่ายแล้วก็แบบอีกคนเหมือนเล่นเกมไม่เป็น Oh yeah, so my carob seeds I think only take 1 day, so those will be ready for me tomorrow, and then Oh, I wow. can make some more money. แปลงฟาร์มมันดูยากนะที่ขุดแล้วเนี่ย I think we got some uni onion seeds. We got a couple ดู different ไม่รู้เลยว่า things, ขุด so I'd แล้ว like to plant มัน these กลม just กลืน make กับ sure ฉาก that ไป we หน่อย have a good variety อย่าง of พวกรูนคือขุดแล้วนะแบบ Let's ได้ plant ชัด these ว่าเป็นแบบ uni พื้น onion ขุดอ่ะ seeds. I'm gonna plant them right in the middle. หรือว่ามันกลางคืนด้วยเหรอมั้งมันเลยมองยาก Yes, and then we're gonna surround them with some duress lettuce, because you know มัน what? จะเอาคำว่าเคออสมา ไม่เห็นมีระบบสเตมิน่าเลยว่าวันหนึ่งอยู่ได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย Tool. I love ไอ้ this เหลือง one. ๆวะ I know, I can't get อันนั้นมัน over สเตมิน่าลุยดัน I'm นะ just admiring how nice the music is now that it's แพ้เดียวกันหรือเปล่า so peaceful. อาจจะใช่ how beautiful ก็คือกินข้าว our อัด fun เข้าไปได้อย่างนี้ Just the aesthetic of this game. Oh, ตับใดที่ยังมีกินข้าวก็ยังอยู่ได้ well, let me just dump all this stuff into คุณเจนบอกดูตื่นเต้นไปหมด เขาตั้งใจแหละครับเวลาไลฟ์แบบนี้ก็ต้องแบบ excite หน่อย over acting นิด maybe นึง some of these ไม่งั้นเดี๋ยวไลฟ์จะกล่อย and The fur. oh yeah, let's Yeah. ship that fur. All right. คุณปิก้าบอกว่าตอนแรกคาดหวังว่าเกมนี้จะ Open World เจอแบบนี้รอเล่นโปเกมอนดีกว่าห่างกันอาทิตย์เดียวเอง Yeah, plenty of rocks and onions and things. อันนี้เดี๋ยวลดราคาถ้าเกิดไม่รีบเราลดราคาก็ได้ All right. Just get out of my inventory. All right. All right. ยังไงก็คือรอดูรีวิวก่อนก็ได้ก่อนตัดสินใจ You have time to craft another bell. คุณทิชัยบอกหญิงกับหญิงได้เปล่า Just to make sure I have them. จีบได้เปล่ายังไม่รู้เลยครับ Because I know how late you like to be เห็น exploring. โชว์แต่ตัวผู้ชายคนเดียว How late I like to be up fishing. Exactly. Yeah, that's what really happened. And it is good to note also that when you're ใน crafting ช่วง at ตอน home, แร it กก็ also มี takes หลาย time. คนแต่ Just ก็ a little bit of time. ไม่ Yeah, ดู so แบบ depending ไม่ได้ on โปรโมท what you ขนาดนั้น Yeah. Could take longer too. Awesome. Yay. My return bell. So pretty.
Yeah. นี่อะไรวาร์ปออกดังเงี้ย It's almost 9 o'clock. Bedtime. Time for bed. All right. Well, let's just take our time. Your house is really cute. I know. Here, I'm ต่าง just ทุ่ม gonna นี่ do เว a ลานอนแล้วเหรอ quick pan. Look how cute and เพิ่งจะเริ่มเล่นเกม homey เอง this little house is. I'm so glad that they อนามัยเกิน stay here. ต้องตื่นเช้าไง Just like here, เราไม่ต้องตื่นเช้า the ดัง house นั้น is just here. Take it. Yeah. Oh, and you leveled I up. เดือน leveled 12 up. So Ah. นี่ running เวล5 around ไม่ and 6 เอง beating พี่ all those baddies helped. ทำไมศัตรูมัน So got some, physical มันดู tag magic, ศัตรู all อ่อน the แอ good เนี่ย stuff. And then here's our shipments. Wow. Here's How's that how ATM much โกง money วะ I made too. เออ Much money. Wow, look at all that. Look at all that. I You know think what? with all that. This คือ calls ถ้า for a เล่นจริง shopping แล้ว trip. สตูมก่อนขนาดนั้นก็รู้สึกง่ายไปนะ so. We can go into town after อาจจะแรกๆ harvest and of course หรือเขาตั้ง water easy some of เป my ล่า plants. I'll go morning chores. and my morning chores exactly. But then เล่น I'll โชว์ go ไง back เลยต้อง into แบบ the, or I'll go into the ไม่เอาโหดเกิน village ไป and then we can go หรือ look ไม่ก็ around เจาะ there and เจาะตลาด be นัน on เกม our เมอร์ด้วย shopping มั้ง spree. Yeah, good. Let's do it. As Ito, long as may we just yak go mak, back di and ba? make sure we find our friend in the ก็ camp. เป็นไปได้ That's the most important thing. But แต่ for shopping. พอเกมจริงมายาก Well, and you can find a bunch of interesting things at the shop. คุณวรพัฒน์บอกว่าเกม Obviously, things อาจ for จะ your ไม่ได้เน้น farm ปลูก or ผักขนาด seeds, นั้น but มั้ง they also have some equipment that you can use for adventuring as well. คิดว่าน่าจะแบบปลูกผักไม่เน้นมาก Oh, แต่ yay! My carob seeds Oh, are well. all ready. ขึ้นไวมากเลยนะ Look ผั at ก all these ไม่น่า way เน้น back น่ะ there too. Those are so cute. They Those put- little bunnies. But they do Oh, look like little bunnies. เพิ่งปลูกเมื่อวานนี่ใช่ไหม Oh, and looks like my wheat is also ไม่ ready แน่ as ใจว่าแปลง well. นี้หรือเปล่าไอ้ Oh, ที่ wow. ขุดเมื่อคืนแปลงไหนนะ I have so much อยู่ stuff. ซ้ายล่างอะแต่บางอันนี้ก็เพิ่งปลูกเหมือนกันนะที่มันลดน้ำไงเต้ They sell for ไม่แน่ใจ they ว่า sell มัน for ปลูกมาก่อนแล้วหรือเปล่าแล้วเพิ่งมาลดน้ำอีกรอบ also วันนี้ give ไง you a little bit ห of รือเปล่า health. เดี๋ยวดูแปลงล่าง เดี๋ยวดูแปลงล่าง นี่ไงอ๋อยัง You นี่ can ไง use them as a snack while you're out on the อัน on นั้น the เฮ้ย มันน่าจะแบบปลูกมาก่อนแล้วอะไร Got เงี้ a ย lot of uses. There are ingredients in a couple different recipes. I think I Maganda have some why more you did. wheat seeds. So วันหนึ่ง let's ขึ้นกลาย replant เป็นอย่างนี้ these เลยเหรอ just to make sure that I still have some stuff growing. Got to maintain this farm. The nice thing, I think that the stores in town open at 8 a.m. Yeah, so We I have a have little bit of enough time. time. แต่รดน้ำสะดวกดี in the จังเลย morning อะ to get my chores done. All right. I think we have some time to grow ปลู some กสิ more. แปลงข้างๆอะ Grow some more dress lettuce. เออ แต่ตอนปลูกก็ยังทีละล็อตเหมือนเดิม There we go. ก็ปกติเลย Calming and อืม Yeah, the มันมี music เรื่อง on เม the ล็ดเข้า farm มา is เกี่ยวข้องไง just พี่ really great. อื nice ม and relaxing. So peaceful. You almost forget the imminent danger you're in. Exactly. Oh, all right. So let's drop these off in our shipping box. And เมื่อกี้ขายเมล็ดเหรอ run to the village. ไข่ไม่ได้เมล็ด There's too much Seed salmon.อะ All the Eat it. salmon. บอกว่า good thing I seed นะ didn't seed use เมื่อกี้ them on แค่ purpose, so แค่ I หลบ think ไม่ใช่เหรอ I'll be fine. ที่เก็บมาใช่ไหม Definitely a place ใช่ นี่เข้าเมือง Yeah, eat everything, sprint everywhere. So this is the village of Leafy, Yes. and I love it. It's so beautiful. It's so pretty. It has a sea light in the background. You can see right there, pink. And it's really cool because the first time we're introduced to this village, there's no one here, and I won't explain why. You know, you have to นี่ร้านไอ find เทม out, but แล้วก็มี it's ตก really ปลา nice ใน to see เมื it อง live ได้ with all the different residents from the town. Yeah, and there's also a couple fishing spots Amber. in My favorite. town. But this is our general store, so let's go in here and see what we can do for our shopping เห็น spree. NPC เดินแล้วนึกถึงฝันร้ายในรูน5เลยอะ There are a smithy where you can upgrade your weapons. อะไรอะเมื่อกี้อะไรหมื่นหนึ่งอะ Get upgrades ดูไม่ทัน for your house and your farm too. So. Exactly. And here's so we got a fireproof ring. อ๋อ ขยายกระเป๋า I have Whoa, enough. big I'm gonna spender. buy. I'm Big gonna buy them spender. both. Wow. Well, so- you did make a lot of I money did overnight. make a lot. So. Did you see this backpack over here? 10,000. หมื่นหนึ่ง I am Hey, not rolling in it. that- Hey, if it's a Yeah. good backpack, it's worth it. It's worth it. And look, our friend Cress is here too. Looks like she's buying some stuff as well. But yeah, Kay, as you said too, there's a couple other shops too. Even the เหมือนเขาก็พยายามหาเขาเรียกว่าอะไรนะ So there's a lot of other things. หาทางตรงกลางของเกมแนวเนี้ยในแบบฉบับของตัวเอง I แหละ really want to make sure my friend's okay. Yeah, But before you don't want to we waste too much do- time. Yeah. ไดอารี่ อันนี้เนี่ยตี So we already have one ring equipped. Yeah, I already have one ring equipped. Look, It's a all simple equipment. magic swordsman ring, but I'm gonna equip this defense ring. จ็อบมีเปลี่ยนจ็อบด้วยเหรอ หรืออะไรหรือไซเควส Some of these baddies. ใช่มัน Have จ็อบ to find นะ your friend. Yes. โหถ้ามีเปลี่ยนคลาสนี่สนุกนะ As you can see, as she travels on This the is map, game the RPG time เลยพี่ actually moves a bit quicker while you're on the world. map. RPG ที่มี You ปลูก have ผั to ก be very careful and don't be like me and get all turned around and waste half a day just trying to. คุณภาคภูมิบอกว่าแมจิก Don't do that. Don't do that. คุณรพัฒน์บอกว่าขอเดินรถน้ำแบบนี้ใน Story of Season ภาคใหม่ได้ไหม Okay, it's already ราคา 10:30. Let's มันสะดวกดีนะ rush in here and try to find our friend. So you should be able to use those ladders that you repaired yesterday, Yeah, right? exactly. That's what ไอ้รถน้ำทีละช่องแล้วกดค้างแล้วก็กระจายไปหลาย ๆ ช่องนี่คือแบบ repaired.
มันใช้มานานมากตั้งสมัย Right here. นู้นเลยอ่ะมันไม่ยอมเปลี่ยนอะไรให้มันเป็นแบบสะดวกสบายสักที Very good Very handwork. convenient, right? Very convenient. Very sturdy ladder that you Oh, made. these guys are back. Baddies. They don't learn. You are almost out of stamina, dear. Oh, ในแบบไม่โชว์ ไม่โชว์ศัตรู they ด้วย do have a lot of sandwiches. Oh, there we go. Hold on, I'm gonna eat one more. Now you can. Well, Mm. Oh, aw, look at and that. and- Look at my yeah. stomach's more full. that's true. เติมให้เต็มเลย เติมให้กระเพาะเต็มเลย Your stamina would have regenerated, but it will continue to regenerate longer now. อืมก็คือจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับอาหารที่กิน Your stomach is full. Help replenish some of that a little bit quicker. Yeah. ก็ดีนะระบบนี้ Come on, Dianthus. Kaya help you- out here. This back there, Danthus. Yeah, nice job. แรงมาก That's teamwork. Yeah. อาจจะเป็นมันดันแรกด้วยเปล่าไม่รู้ ดูตีแรงเลย ตี4 ทีตายอ่ะ Thank you. แต่ Thank จะดี you. ก็ได้เพราะว่าเวลา She's เล่น so จะแบบมานั่ง good. ฟาร์มง่าย More มั้ง fur, 'What a more great beads. ally. Yeah, more copper. กายมานั่ง ore. ฟาร์มของเลยมั้งคิดว่า อืม Oh my gosh, look at all these baddies. God, I love the แต่ของ music. ต้องกดเก็บอะทำไมของไม่เด้งเข้าตัว It's so beautiful and it changes whether you're at your home or in the village or in the middle of battle. It's all just so ต้องไปช่วยหมู่บ้านแล้วของจะเด้งเก็บได้ไกลขึ้นพี่ อ๋อ There we go. We got him. นันเซโน อ้าวเหรอ อันนี้มันต้องเก็บเองมันไม่เด้งไง Our other ladder that we've ไม่เพิ่มระยะไงเพิ่มระยะเก็บ going a long way. I I wanted wanted to to gather all I that wanted to- stuff. ไม่เอาอ่ะ เอาแบบไม่ต้องกดอ่ะ Well, thank Warm goodness you up had a two little bit. sandwiches. You I have stamina am for thankful it. I คือ had ไอเทมที่เป็นแม่เหล็ก do มาใส่ some little extra, little อัน fighting นั้น over ดี here. Ooh, and look at all these things. Berries, Oh, meat. cool berry. คนละเกม That's a cool berry. Better than an uncool berry. Uh-oh, feeling something unusual ahead. Let's go. I hope we can find our friend. คุณสิทธิชัยบอกว่าดูดีนะหวังไว้อยู่ แต่ขอไม่ซื้อราคาเต็มละกันแพง ก็ถ้าเกมมีเล่นเยอะแล้วก็ตัดสินใจดีๆครับช่วงนั้น Is that รออันไหนรอได้ก็รอเหมือนกันนะครับพวกเกมออกมาชนกันเยอะมาก I What's love that? it. คุณปิก้าถามบอกว่าไม่เคยเล่นลูนแฟคทอรี่ถามว่าเป็นความรู้มันเหมือนกันขนาดนั้นเลยเหรอครับ wandering around and we noticed แนวเกมอะครับมันแนวเดียวกันก็คือเป็นลงดัน Seems a little bit out แล้วก็มีปลูกผัก Yeah. Exactly. So ต้องบอกว่า แต่ว่า and they แนว should คิด exist พื้น here. แนวคิดของ It's all a big What? mystery. แนวคิดเบื้องต้นของเกม คือ Another เก mystery. มปลูกผักที่มีในเรื่องลงดัน Speaking นะ of พวก mystery, ลงดันแฟนตาซี we อะ also run into this อืม magnificent แต่แนวทางการเล่น ต้องมี คง ต่อยอดไปตาดิวต้องนี่ดีที่นี่ he is ใช่ looking for a princess แต่ตาดิวเวลาลงดันมันเป็นส่วนเสริมไงมันเป็นแค่ลงเหมืองอย่างเดียว Oh, and he calls us an impertinent buffoon. Wow. You know, just Friendly. very friendly, a very friendly. ดีไซน์ guy. สวยมากเลยอ่ะ Rude. Talking about some princess. ชอบ Yes. So คาแรคเตอร์ he's- ดีไซน์อ่ะ this Alien. creature, he's looking for a princess. We're also ทีม looking ทำ for ไอ้เนี่ยครับ someone, Ender but Lilies we're hiding the princess from him. แต่นั้นเขาก็ดีไซน์สวยอยู่แล้วนะ The princess. Or maybe trying to find her, but we're not hiding her. But there's no We have there's no no idea. convincing him Yeah. that we are not hiding his princess. And yet we're also searching for a girl. He just doesn't want to listen to us at all. คุณพิรดลบอกราคาเต็มอาเจน I know. He's hearing. Yeah, he. คืออะไร he ล่ะครับ wants to เต็มอา know. เจน He's not going to take any of this. So. Witness Witness me. me. So บอสเหรอเนี่ย Looks he like we have wants to to battle fight him. me. Oh no. ไม่บอกเวลด้วย Good luck. Thank you. แบบรูนอ่ะ I've ยิง never บอส fought a unicorn. สายดัน โอ้โหแต่แบบเลือดลดเร็วมากเลยนะ Let's go. So I get you And that good thing I horn. ate those sandwiches. น่าจะไม่เกินเวล earlier, so 4 my stamina's all good. Your health is kind of ดูดิ shaky, but Oh, I think I'll be fine. I got ไม่ต้องหนีหรอก ฟันไปเถอะม้ามันเล็งตอนนั้นอยู่ เดี๋ยวก็ตายแล้ว oh my goodness. ดู Oh นี่ my God. ถ้าเราจะสู้บอสได้อย่างนี้คือเราต้องไปสุ่มอาวุธได้อาวุธโกงมา อาวุธดีใช่ Okay. อาจจะมีแลกของอาวุธได้อาวุธโกงมา ต้องทำอย่างไรได้ก่อน อัน I นี้ want เหมือน wait for those I want my- skills to ถ้า charge เกิดไม่ได้ back อา up. วุธอย่างนั้นมาเลยคือแบบ power. เปิดแต่แรก อันนี้เหมือนเลเวลมันส่งผลกับตัวเกมเยอะ Where are you? Oh no. มันเรียกว่า6เองนะพี่ นั่นไง แต่มันอาจจะต่างกับอย่างเมื่อกี้ต่างกับศัตรูแบบ4เวลอ่ะ ก็แรงไง Oh, เมื่อกี้มันมีกดเปลี่ยนจ็อบได้ด้วย tried to do the That was a finishing move close on him, one. but that เมื่อกี้มีกดเปลี่ยนจ็อบด้วย was number. Closer than I thought it เผลอ would ก be. ดป่ะเนี่ย Don't worry, he lost all of his health, right? Yeah, we beat him, and he's impressed. Famous last words.
คุณเต๋าบอกว่าภาพสวยมากแต่ภาพตอนปลูกผักแอบธรรมดาไปหน่อย Beautiful guy. Oh no. Oh no, And he I spoke replenishes too soon. himself. Sorry. Well, I mean, you still have sandwiches left, right? Tầm I lượt know. hay. I have a few sandwiches. Yeah. So. คุณเราบอกไปหาเรื่องมาร์คเขาซะละ Bringing his presents. So คุณไปโดนบอกอาจจะปรับ easy ก็ได้ เป็นไปได้ I think if we take some more time to explain to him คุณวรพัฒน์บอกว่า บอสนึกว่าเป็นมอนเตอร์ธรรมดาที่อึดขึ้นมา น่าจะเป็นโหมดง่าย Hopefully he'll understand. Maybe you can clear up this misunderstanding. Let's see. He doesn't seem prone to listen. นี่ไงพอชนะม้าใช่ไหมก็จะได้ม้ามาขี่ก็จะปล The ด princess and ระบบให้เป็น Arthur have open different world names, so I think that's number one for us to. Obviously,ไม่ได้อะ Not the same person. But let's see if he'll come with us. I think he'd be a good party member. You know, I'd like some healing. I think he's a little bit too stingy for that, but Oh, maybe. he might be เหลี่ยมบอกถ้าอยากได้เดี๋ยวรอภาค2 or ถ้า maybe ขาย he'll ดี just, you know, be annoying. Just บอกว่าถ้าเกิดใครอยากได้ Open World ใครอยากได้เครื่องร่อนให้ซื้อภาคนี้เยอะๆนะเดี๋ยวจะได้ทำภาค 2 yeah, มา somehow Maybe. we'll find out. We'll find out. Awesome. Nice. So let's Well, go now we deeper got into the unicorn canyon. with us. Yay. Yeah, Right, let's go let's keep deeper. Let's looking. go try to find our friend. It's a มันโหลด little เป็นฉาก waterfall. ๆมันเลยทำภาพสวยอย่างนี้ได้ ออกแบบมาประมาณนี้ The music is so beautiful. Oh, it's so pretty. นี่อะไรอ่ะ So จุดเซฟ this อ่ะ right here, this is a monolite. These are actually save points. นี่ไง and จุดเซฟ teleport points จุด for you. เซฟจุดวาร์ป When you go and activate แบบรูนนะ these, one, obviously you can save your progress here, which is great, but also you can teleport to คุณ different พิรพุทธบอกว่าเพิ่งมาดูครับภาพรวมเกม But then you can Harvest also go back to your farm, so it's เป็นยังไง another บ้าง place เขาบอก Harvest เป็นยังไงบ้าง move and get ก็ back โอเคนะน่าเล่นดี if it's getting too late. แต่ว่าเหมือนไม่ได้เน้นปลูกผัก Well, ไม่ได้ it's เน้น a great จีบ way สาว to อะไรแบบ progress farther แบบ into รูน a dungeon, Exactly. when you have to go home and sleep. There's tonight. another มันคือ fish. เกม RPG ฮะ There's so many รูนมันคือโบกุโจ I'm surprised โบกุโจ you ที่เอา also ระบบ your favorite fishing spot. ลงดันมาใส่เลย You อะ are exhibiting great restraint, and I'm very แต่นี่คือเหมือนแบบ I am- มันเป็น มันเป็น RPG เกมโตลงดันพี่ มันคือ RPG แบบที่มีระบบปลูกฟาร์มมามากกว่า I'm sure Dianthus can help us fix that. ไม่หมายถึงเขาไม่ถึงรูนนะไม่ใช่หมายถึงอันนี้ Yeah. What's wrong? ถ้าอันเนี้ยคือแอคชั่น RPG ที่ I know. เอาปลูกผักมาใส่ แต่ก็มาเป็นกิมมิคเฉย Just a little. Props to her for fixing that in those heels. Oh yeah. คุณโจจินรัตน์บอกว่า Harvestella ราคาเจน 3,200 บาท So I guess. ราคาโหดมาก Don't be so quick to give her credit. But now we got a คุณปิย repair บัตร kit. บอกเหลี่ยมหรือ We Capcom also got a repair kit recipe, which I'm looking forward to go make more of these kits and then see what else I can go repair. วรพัฒน์บอก 3,200 ถ้ายังไม่รวมภาษีนี่คนอาเจนซื้อขายไทยซื้อได้เลยนะ Exactly, so you don't get stuck. 2 or 3, you know. Yeah, but this one, like the ladder previously, will take an hour to repair. ใช้เวลาในการซ่อม So we're at 2:30 p.m. That's พอ fine. ซ่อมปุ๊บ We เวลา have ก็ plenty of ขยับไปข้างหน้าเลย And let's see if we can find our friend. What is that? I don't Yeah. know. I want to fight it though. Different from the other. บอสอีกแล้วเหรอลามามีประโยชน์อะไรเนี่ย That monster. All right. You're ready. You're I jumping right in am there. ready. I'm ready to jump in. มาก็มา Let's ยืน go. อยู่ประโยชน์ ไม่เห็น So ช่วย this สู้เลย monster เอาขี่ดิ is letting me know เอา how มาให้ขี่ดิ thicker hide, and Oh. so our melee attacks aren't ราคา going to be as ตั้งมา useful โหดอยู่นะเนี่ย against it. And we อาเจน need นะ to use โอ้ย magic. ถูกสุดคือโคลัมเบีย If only I could use 1,950อ่ะพี่ magic.ใช่ That you can do ก็ it. เกมมันขาย 59 อ่ะเต้ So our unicorn friend is รู going น to ก็ try to 59พี่ teach us here. Grumble, Grumble. grumble. แต่รูนมันขายโซนอื่นถูกไง Please, แต่โคลัมเบียรูนไม่เด้งอะ please, Mr. อันนี้ราคาเกลี่ย Please. ดูเป็นอาเจน Grumble. ถ้าของรูนสวิตเซอร์แลนด์2,900 Oh, come on, please. All right, very So well. it's a land of Professor Mazam. Unicorn. Unicorn's class is about to begin. You'd better listen up. Let's go. ราคารอลดดีกว่า Fancy. Wow. คุณโจบอกว่า 3,200 เนี่ยรวมภาษี 70% แล้ว Your turn. How รวมไม่รวมก็แพงอยู่ดีอะครับ You can't tell by watching. โคลัมเบีย He's ถูก so สุด funny. I love 1,950 his dialogue.
ขอคิดแป๊บนะ Look at the first hurdle, Amber. น้องมาโปแลนด์1984โดราเอมอนมีราคามาอย่างเต็ม Eyes now to see if that helps. And it does. พี่เล่นเหรอ ดูก่อน ยังไม่ตัดสินใจ ผมเคลียร์คิวรอโปเกมอนเดียวเลยช่วงนั้น อยากเล่นนะ แต่ว่าราคาโหดอะเกมเยอะด้วย Oh. ปลุกพลัง นี่ไง Why the mage lab? ได้จ็อบใหม่ Class, now I can use magic. Me. I'm Mate. really excited about this. Mage shop You're like class one. is one of my favorites. ได้ครับ Alright. เป็นเมดแล้ว Well, let's see what we can do against that baddie then. อืมเพราะรูนมันไม่ได้มีคลาสไงรูนมันเป็นแค่เปลี่ยนอาวุธ All right. I want to use my magic. Yes, we can. Let's go. Let's do it. Let's do this. Yeah, let's keep moving to this. But before I get going and fighting him, I do need to select Yeah. this job really quick. You can สอนระบบ normally do เปลี่ยน this on a monolith, or you can only do this on a monolith. But just for tutorial purposes, it's allowing me to change the mage class right now. All right, so we're changing to the mage. Look at how I love cute we your look. outfit change too. โอ้ชุดเปลี่ยนด้วย So good. ก็ดี Oh my โอ้โห goodness. โคตรแรง That was Oh. extremely โอ้ย Nice shot. Extremely. wow. Heck yeah. อันนี้ไม่ใช่บอสใช่ไหม We're so strong, Uh, guys. Check that out. สองที Oh, ตาย yeah, I love it. Magic. หมด So I ซู know เปอร์ we อี have to ซี go ปะเนี่ย further into the canyon to find our friend. ยังไม่ทันรู้เลยว่า It's 3 ใช้ท่าอะไรได้มั่ง Should เนี่ย call it a day for now. Yeah, I think so too, because I also got more stuff to go plant, water, Yeah. everything. Gotta get those and, carrots. And you gotta spend some time fishing, let's be real. Let's be I mean, real. I didn't want to say it, but. And with that, I'm actually going to use my return bell here to go back home. อืมบอกกลับบ้าน คุณโอก็เกมหนักไปทาง RPG 90% เลย ใครคาดหวังแนวลูนอาจจะไม่ขนาดนั้น Great. อืม ใช่ So we'll actually อย่างที่บอกแหละครับมันเป็น RPG ที่ Before we เอาปลูก end, ผักมา we have a special video Gimmick from เออ Ghost, มา the เติม composer of Harvestella. So let's take a look at that. คุณโจบอกว่าไม่รู้มีระบบจีบไหม แต่สาวๆออกแบบมาใช้ได้เลย よろしくお願いします。 เอามา เดี๋ยวลองดู あ、戦闘曲楽しかった เนี่ย です อันนี้ 割と結構 Developer ノリノリでやっていいよって言われたのですごく楽しく作れました。この世界観となんかもしかしたら外れちゃうんじゃないかっていうぐらいちょっと คุณปัญยศบอกว่าเหมือนไฟนอลที่มีปลูกผักบังหน้าเฉยๆこうバランス感にはなったのかなと思ってます。この作品で一番苦労したのは割と実はマッチとかก็ดีที่เขาไม่ได้แบบว่าไฟนอลแฟนตาซี 曲とかで อืม 何度聴いてもこう飽きないっていうオーダーが結構それかなり無理ゲーだなとか思って細かくフックを散りばめることであまり疲れないようにしました。はい、皆さんこの作品は長く遊べるゲームですのでプレイしてみてください。音楽も頑張ったのでぜひそこも楽しんでみてください。よろしくお願いします。All right, so that's all the time we have today to show you Harvestella. We hope you enjoyed what we had to show. หมดแล้ว The game is available for pre-order โชว์ now จนถึง in the new eShop, and it will release ปลด on คลาส November ปลดจ็อบ 4th. I hope you're all looking forward to it as much as we are. จบตีสอง Thanks for tuning in, and we will see you next time. อะไรที่จบเลยเหรอปิดจบเลยเหรอ ก็ไม่มีอะไรแล้วนี่พี่แค่นี้ นึกว่าจะแบบกลับไปรายการหลักอะไรอย่างนี้ ไม่มีรายการหลัก เพราะว่ามันไม่ได้จัดในงานอีที อืมจบแล้ว ก็เอาไหนก่อน เอาสปาตูนก่อน ก็สปาตูนไม่ได้มีโชว์ไอ้นี่ไม่ได้มีโชว์มัลติเพลเยอร์เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ยังไม่เปิดก็คือเหมือนเป็นสอนไอ้นี่มากกว่าพวกเบสิกต่างๆถ้าอันหมดเป็นตีเพลเยอร์นะแล้วก็อาวุธแล้วก็สกิลใหม่บางอันเพราะจริงๆมันมีเยอะกว่านั้นเยอะมากแต่ว่าเลือกมาโชว์แค่บางอาวุธบางอันบางอย่างแล้วก็มีโหมดเล่นคนเดียวโหมดเล่นคนเดียวก็ตามสไตล์เนี่ย
นะครับก็ไม่ยังไม่ได้เห็นอะไรที่หวือหวามากโชว์แป๊บเดียวแล้วก็อีกคนนั้นเอาเวลาไปโชว์ชาเลนจ์ตายรัวๆ เลยไม่ได้เห็นอย่างอื่นนะ จนหมดเวลาตัวนาเวสเทล่าก็ดูน่าเล่นดีนะครับถ้ามองว่ามันเป็นเกม RPG ที่มีการปลูกผักเป็นส่วนประกอบจะไม่เหมือนลูนมันคือเกมปลูกผักที่เอาเอลิเมนต์ของ RPG เนี่ยไปเป็นส่วนประกอบมันจะสลับกันแบบนี้นะครับตอนนี้ข้อมูลไม่ได้บอกว่ามีการจีบสาวอันนี้อาจจะไม่มีก็ได้ถ้าเกิดใครชอบเล่นจีบสาวก็อาจจะไม่ถูกใจนะครับแต่ถ้าเกิดใครชอบเล่นแอคชั่น RPG เนี่ยอาจจะชอบก็ได้นะครับผมแล้วก็เห็นมีคุณโจจินดารัตน์แปะลิงก์ให้ดูดีไซน์ตัวละครนะใครยังไม่เคยรู้ว่ามีตัวละครไหนบ้างก็ลองกดไปดูนะครับตัวละครเราเลือกเล่นได้ทั้งตัวชายแล้วก็ตัวหญิงนะหน้าตาชุดทรงผมเนี่ยมันจะคล้ายๆกันแต่มันจะมีตัวผู้ชายตัวผู้หญิงให้เลือกนะครับผมแล้วก็เกมไม่ได้เป็น Open World นะครับเป็นเลือกจุดต่างๆแล้วก็มี World Map ที่เป็นแบบซูมออกมาเหมือนคล้ายๆเกม RPG คลาสสิกสมัยก่อนที่เป็นแบบตัวเล็กๆแล้วก็เดินไปจุดนั้นจุดนี้อะไรเงี้ยแล้วก็วาร์ปได้ในแผนที่คงไม่ได้อะไรคงแค่โชว์แบบโลกในสเกลแบบใหญ่ๆเฉยไม่ได้เป็นแบบอย่างรูน5เนี่ยรูน5เป็น Open World นะมันก็แบบเป็นกว้างๆเป็นเรียกว่าเป็น Open Field ดีกว่ามันจะมีเป็นแบบแมปเวิลด์แบบกว้างๆใหญ่ๆเลยแล้วก็ลงดันไปอีกทีนึงนะครับแต่ว่าเรื่องของคุณภาพอะไรเงี้ยก็รูนก็อย่างที่รู้กันว่ามันรูน5นะมันทำมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดใครเฟลก็ลองดูทีนี้เป็นอีกตัวเลือกก็ได้แต่ว่าเกมออกใกล้กันกับโดราเอมอนภาคมอนปลูกผักภาค2มอนออกวันที่2ส่วนเกมนี้ออกวันที่4นะครับห่างกัน2วันลองดูคุณธีรพุทธบอกว่าเหลี่ยมคลั่งแอคชั่น RPG ก็ดูน่าเล่นดีนะครับอันนี้เกมเป็นทีมทำจากEnder Lilies นะครับที่เป็น Metroidvania แบบฮาร์ดคอร์เมื่อออกมาประมาณปีที่แล้วหรือ2ปีที่แล้วไม่รู้จำไม่ได้ที่เราเคยไลฟ์มาเล่นด้วยนะครับอันนั้นก็เป็นเกมที่ดีนะครับก็เลยคิดว่าเกมนี้น่าจะคาดหวังคุณภาพได้ในระดับหนึ่งนะครับคุณบรพัฒน์บอกรอดูยาวๆแล้วกันค่อยพลีตอนแรกสนใจแต่พอมาดูเกมเพลย์อาจจะไม่ใช่แนวเท่าไหร่สนใจอาร์ตสวยจริงใช่ได้ใช่ต้องดูว่าตรงทางที่เราเล่นจริงคุณพีเรนบอกอาจจะปลูกผักเอามาไว้ทำของทำอาหารหาเงินใช่ประมาณนั้นเป็นเสริมไม่เฉยถูกแต่จริงๆลูนภาคหลังๆอ่ะอย่างภาค4ภาค5ปลูกผักมันก็เป็นส่วนเสริมนะไว้หาตังค์มันรวยปลูกผักมันได้รวยนะพี่มันจะรวยใช่มันจะมีตังค์ไว้ซื้ออย่างอื่นเยอะผมว่าอันนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันแหละผมมองว่าอันนี้น่าจะเน้นน้อยกว่านั้นอีกใช่ดูน้อยกว่าและอย่างก็คือไม่มีเลี้ยงสัตว์นะที่ดูไม่มีการพูดถึงการเลี้ยงสัตว์ผมว่าจริงๆปล่อยเกมเพลย์เทเลอร์แบบให้เห็นฟีเจอร์ทั้งหมดมาดีกว่าแบบนี้คือเขาโชว์เป็นแบบช่วงแรกๆของเกมมาเลยทำให้เราไม่ได้รู้ฟีเจอร์ทั้งหมดของเกมที่มันจะมีไงแล้วพอมันดูอย่างมันดูเป็นแผลด้วยใช่เพราะว่าคืออย่างรูเนี่ยนอกจากจีบสาวแล้วเนี่ยมันมีระบบที่จับมอนเตอร์เอามาเลี้ยงแล้วก็เอามอนเตอร์ไปช่วยเราทำฟาร์มเอามอนเตอร์ไปช่วยเราลงดันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมยังไม่รู้ไอ้มาทำอะไรเหมือนมาเป็น NPC ที่ให้คลาสเราเฉยแต่แล้วก็มีตัวละครที่เป็นเหมือนเป็นบอทที่เราไปช่วยมาแล้วก็มาเป็นบอทมาช่วยเราตีอันนั้นไม่รู้ว่าจะมีตัวอื่นอีกไหมแล้วก็ทำอะไรกับมันได้แค่ไหนเพราะว่าตัวน้อยมากเอาจริงๆผมว่า TREEHOUSE รอบนี้ให้ข้อมูลเราค่อนข้างน้อยนะถ้าเทียบกับ TREEHOUSE ครั้งก่อนๆเพราะอย่างตอนอันไลฟ์ไม่ได้ดูไม่รู้อันนั้นเป็นยังไงแต่ว่าถ้าเทียบตอนนู้นที่เป็นPaper Marioอันนั้นคือบอกฟีเจอร์หลักๆหมดคือเขาไม่ได้แบบเล่นแต่แรกเนี่ยเขาตัดเอาแบบหลายๆพาร์ทมาเล่นให้เราดูว่าพาร์ทนี้มีแบบนี้นะเป็นแบบมีฟรีโรมมีดันเจี้ยนมีบอกคือให้เรารู้ฟีเจอร์หลักๆของเกมที่มันมีอันนี้คือแบบเปิดเล่นตั้งแต่แรกแล้วก็เล่นโชว์ให้เราดูเฉยโดยเฉพาะปาตูนนี่คือแบบดูรู้เลยว่าไม่ได้สิทธิพิเศษอะไรก็เล่นเท่าที่ตัวเองมีไฟล์เป็นเหมือนแบบเหมือนคนอื่นที่เขาได้รีวิวกันเขาก็ได้ตัวนี้แหละไปรีวิวก็คือเล่นซิงเกิลเพลเยอร์เล่นอะไรพวกเนี้ยแต่ก็
ไม่มีมัลติเพลเยอร์เพราะว่าเซิร์ฟมันยังไม่เปิดประมาณนั้นก็เลยไม่รู้ว่าเนี่ยอย่างSplatoon 3เนี่ยถ้ารีวิวออกมาเนี้ยมันจะชี้วัดยังไงเพราะว่ามัลติเพลเยอร์มันเล่นไม่ได้ก็อาจจะต้องรีวิว2พาร์ทหรือเปล่าผมย้ำตอนSplatoon 2ไม่ได้แต่ไม่เป็นไรSplatoon 3เดี๋ยวมันจะมี Splatfest World Premiere ให้เราเล่นกันเสาร์อาทิตย์นี้อันนี้จะได้ลองของจริงในแบบมัลติเพลเยอร์แหละก็ต้องรอเล่นกันเองนะครับส่วน Harvestella รอดูรีวิวอันนี้รอดูรีวิวได้เพราะเกมไม่ได้เป็นมัลติเพลเยอร์ใครที่ยังลังเลอยู่ก็รอได้ทั้ง2เกมเลยทั้ง Harvestella ทั้งโดราเอมอนแต่ว่าโดราเอมอนผมว่าเกมเนี้ยมันดูรีวิวยากเพราะว่า1มันขายคาแรคเตอร์2เกมแนวเนี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ถูกจริตรีวิวเวอร์สักเท่าไหร่เพราะอย่างตอนภาคแรกรีวิวก็ไม่ได้คะแนนดีมากนะเกมพวกนี้รีวิวถ้าสักประมาณ75ขึ้นก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ Quality of Life ก็ไม่รู้ว่าพัฒนาไปแค่ไหนด้วยเพราะว่าดูจากคลิปก็คล้ายๆเดิมคล้ายๆภาคแรกอาจจะมีเพิ่มฟีเจอร์เพิ่มอะไรใหม่เข้าไปนิดหน่อยอะไรเงี้ยต้องรอดูแต่ว่าถ้าเกิดใครเป็นแฟนโดราเอมอนก็อะไรอาจจะไม่พลาดกันคุณบรพัฒน์บอกว่ารอบเปเปอร์มาริโอโอเคนะถ้าไม่มีเกมเทพนั้นมาด้วยเป็นตราบาปคุณโจบอกว่าจี้ให้แอดปูจังไปขอโค้ดจากปู่มารีวิวสิแหมของปู่เนี่ยไม่เคยได้เลยเอาจริงๆห่วงมากไม่รู้ว่าต้องไปติดต่ออะไรยังไงเพราะว่าผมเห็นช่อง YouTube บางช่องอ่ะได้โค้ดมารีวิวนะทั้งที่ซับช่องตัวเองแค่แบบไม่กี่พันอะประมาณ 4-5 พันแต่เขาเป็นพาร์ทเนอร์พี่เนี่ยอันเนี้ยเขาไม่ได้อันเนี้ยผมไปพยายามหามาหลายรอบแล้วไม่หาไม่ได้เลยไม่รู้ว่าจะต้องติดต่อยังไงอาจจะเป็นเพราะว่าเรามันเป็นภาษาไทยด้วยหรือมั้งเขาก็เลยเหมือนแบบตัดความน่าจะให้เข้าร่วมไปอีกถ้าเขาเป็นพาร์ทเนอร์เสร็จแล้วถ้าเกิดเราทำผิดพลาดอะไรเราต้องไปทำช่องเฮดเตอร์ป่ะได้ใช่ไหมต้องไปทำช่องเฮดเตอร์ตามโดนปู่ตัดออกจากกองมรดกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ต้องทำช่องชื่อช่องอะไร Nintendo อะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือ Nintendo เราจะไม่เฮดนินอ๋อโอเคจะได้เข้ากับชื่อเพจใช่ คุณวรพัฒน์บอกว่าคุณสมบัติแรกต้องอยู่ US หรือเจแปนแน่ๆผมว่าผมเห็นคอนเทนต์ตัวใหญ่มันเป็นภาษาอังกฤษอ่ะที่เขาได้มากันนะไม่รู้ว่าทำยังไงเหมือนกันเลิกหวังของปู่นะถ้าเป็นของเติร์ดปาร์ตี้ก็ยังพอแบบมีไปดีลได้บ้างนิดหน่อยใครอินโดมินดีอะไรเงี้ยก็ยังมีได้มาบ้างแต่ของปู่นี่ไม่เคยเลยไม่เคยได้รับการติดต่อกับมีรับการติดต่อแบบครั้งเดียวคือโดนแบนตอนนู้นนะในคลับ Nintendo กับตอนมีเวิร์สนั่นแหละคือการที่ปู่ติดต่อกลับมานอกนั้นก็จะเป็นอีเมลบอกว่าซื้อเกมนั้นในราคานี้เป็นเหมือนอิเล็กทรอนิกส์บิลแค่นั้นเองราคาเนี่ยปู่มาพี่ไปลงSplatoonไว้ภาษาไทยโดนแน่โดนจ่อยนะไม่ได้โดนให้เข้าร่วม ดีอ่ะก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับก็ไม่แน่ใจว่าวันเสาร์นี้จะไลฟ์ได้กี่โมงนะครับก็มันไลฟ์ได้มันเริ่มเล่นได้ตั้งแต่บ่าย 3ผมเลือกยุโรปไว้นะครับถ้าเกิดใครอยากจะเล่นด้วยกันก็ไปเลือกโซนเดียวกันนะครับตัวเกมโหลดที่ไหนก็ได้นะครับตัว Splatfest World Premiere นะครับโหลดโซนไหนก็ได้เหมือนกันแล้วเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันจะมีให้เลือกนะครับมันจะมีเลือก4โซนก็คือมี US มีญี่ปุ่นมียุโรปแล้วก็มีเป็นผมเรียกว่าเป็นโอเชียเนียแล้วกันก็จะมีออสเตรเลียมีนิวซีแลนด์มีฮ่องกงมีเกาหลีใต้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยเขาใช้เวลาเดียวกันกับของญี่ปุ่นนะครับซึ่งก็เวลาของเราที่เราเลือกก็คือของยุโรปก็คือช่วงบ่าย 3 ถึง ตี 3นะครับผมก็เดี๋ยวดูว่าถ้าตอนช่วงบ่าย 3เนี่ยถ้าสะดวกเดี๋ยวจะมาไลฟ์เล่นให้ดูกันแล้วก็กลางคืนอาจจะมากันอีกทีนึงเพราะว่ามันมีที่แบบจัดตี้เล่นด้วยอะไรเงี้ยอาจจะไปตามตี้มาครบแล้วเดี๋ยวมาเล่นกันอีกรอบนึงประมาณนี้นะครับแต่ว่าอย่าลืมถ้าจะเล่นด้วยกันต้องเลือกทีมเดียวกันนะเพราะว่าอย่างผมเนี่ยผมเลือกคอนเต้เลือกอะไรคอนครับผมเลือกแต่ก่อนเดี๋ยวก็มีโอกาสเล่นด้วยกันได้คุณอิซูมิบอกว่าสปาตูนเขาเขียนว่า Splashtoon ชอบอยู่แต่ว่าเป็น motion sickness ปวดหัวจริงๆเราดูเราเลยเป็นครับแต่ถ้าเกิดเราเล่นเองเกมมัน60เฟรม
แล้วก็ถ้าใช้ analog เล็งยิงได้อะก็จะลดเรื่อง motion sickness ไปได้อีกบูจังอ่ะเป็นคนที่ motion sickness หนักมากแต่เล่นปลาตูนแบบ motion ได้ประมาณ60เฟรมลองดูครับลองไปเล่นลอง Splatfest เดโมเนี่ยใช่เดี๋ยวตอนเดโมเนี่ยจะได้รู้นะครับหรือถ้าเกิดมีภาคเก่าๆอยู่ไม่รู้อ่ะภาคเก่าๆมันไม่มีให้ลองเล่นนี่หว่าใช่ไหมไม่มีเดโมคุณนิซุมิบอกว่า Harvest ดูคร่าวๆดันเก่าเป็น Rune Factory เนี่ยคุณนิซุมิบอกว่าภาค2ลองเล่นแล้วครับจะอ้วกถ้างั้นก็ยากนะเพราะเกมมันเร็วมากมันต้องหันเร็วมันเป็นสไตล์นั้นนะครับผมโอเคเดี๋ยววันเสาร์เจอกันอีกทีนะครับกับ Splatfest World Premiere นะครับเต้มาได้เปล่าตอนบ่ายๆไม่น่าได้ทำบ้านก็ไม่ต้องทำเดี๋ยวไม่ให้ผมทำเถอะก็บอกช่างงดทำก่อน12ชั่วโมงไม่เอาโอเค โอเคแล้วเดี๋ยววันเจอกันอีกทีนึงครับผมวันเสาร์นะครับก็ช่วงไหนนะครับก็เดี๋ยวจะประกาศกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามมากเลยครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ผมลูกกี้และคุณเต้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ